Tuzan caan a kan zaangfahtu Bawipa Pathian min thangṭhat si ko seh. Zan khat hnu zan khat Bawipa na kan zaangfah i tette khannak kan pe. Zahan kha kan pale phu khat cu ṭhutpinak ah kan i ṭhen hna. Hi tuzan cu kan van i tong ṭhan hna i tutan ah kan pale pastor siate nih an chimmi biahalnak a um lai tiah lam an onh i cu biahalnak kha cahnah in ṭial a si lai ti si i tutiang hi cu a ṭialmi kan hmu rih lo. Sinain Bawipa na kan zaangfah i inn tete ah thlacam piak dingah nan kan onh i inn tete ah kan kal i tutiang hi cu kan caan nikhat kha a tawi deuh caah inn thum inn hnih te lawng kan kal manh. I atu ning hin si ahcun thaizing khi kan kal manh rua lai lo. Hi caan ning ah le zarhte lawng an tang i a tam bik kan kal ah inn nga inn ruk hrawng lawng sang lai. Inn zahnih hlei simi ah inn nga inn ruk lawng kal cu cheukul cheukul cheukhat ma si cheukul cheukhat ma si lo ti cheukul cheukhat hrawng kha si lai. Cu tikah biahal ding kha le nan chungah um ko lai nain a hal zia thiam lo zong nan tampi lai i a hal zong nan i harh ngai lai. I atutan inn ka va kalnak kip ah vei an ka halmi bia cu hihi si. Pakhatnak an halmi cu damnak, zawtnak an tonmi pawl tete kha an theihmi zawtnak a um, an theih lomi zawtnak a um i khakha an theihmi zawtnak kha damnak an duh, damnak an hal Bawipa sinah. Cun keimah ka va phanh hnuah keimah nih khan theihter chapmi zawtnak tete um i an i theih lomi zawtnak. Hihi zawtnak a si ee tiah ka ti hna i khakha an van i chap i zawtnak theih lei khan van i chap i damnak lei kha kan van ruat tikah silei in damnak kawl dingmi kha a rak kawl cangmi an tam taktak. Sibawi kan rak i bochan i sibawi lei in kan dam kho ti lo ti si i atu cu sibawi lei cu kan lungdong a timi an tam ngai. Cu tikah sibawi lei nan lungdong a si le hel thlacam lei lawng kan i bochan ti si. A bia bia thla kan in campiak le nan dam lo ah teh ka ti tikah cun a dang um ti lo an ti. Kei nih ka timi cu thlacam lio ah nan dam kha thluachuah taktak a si. Sinain thlacam lio dam kha nawlngeihnak in dam si loin zumhnak in dam a si. Zumhnak in dam si. Zumhnak in dam kha nan pemh ti lo, nan zumh ti lo ah khan nan dam ti lo. E, zumhnak dam timi cu cheubang zumh ti hna khan a dam kho lo. Zumhnak kha lung awṭawmnak zumh te hna khi hau. I zumhnak dam kha nan co lo si ahcun nawlngeihnak dam um rih. E nawlngeihnak dam cu a si Bawipa nawl ngeih in dam si na chunglei kha na thianter lai. Zeitindah ka kholh lai? Thiang Thlarau nih ka kholh seh tiah lam nan awnh lai. Thiang Thlarau kholh ding lam awnh zei a si? Ti tikah rawl ul thlacam hi Thiang Thlarau nih kholh ding lam awnh si. Johan a ngan pathum a hme pali panga pathum zoh ahcun hrin ṭhan a simi vialte hi Pathian pennak an hmu ti. Hrin ṭhan lomi belte an hmu lo. Hi hrin ṭhan a simi vialte hi Pathian pennak an hmu. Cuangah nihin ni ah hrin ṭhan a simi vialte cu Pathian pennak an hmu. Hi kan nih Lai holh ah cun hmu timi khi luh ah an ruah lengmang. Khaka luh si lo hmuh timi cu luh a si nemmam lo. Kan nih zong vanlawng kan rak zuang i Adelaide cungah vanlawng kan kan zuang i Adelaide kan hmuh dih ko. Sinain kan lut nemmam lo. Lut nemmam lo. Hmuh timi cu luh a si nemmam rih lo. Khakha kaltak khawh a si, kaltak khawh a si. Atutan vanlawng kan rak i citmi te hna cu ke Kawlram in kan rak zuang i Thailand kan hmuh nain kan kaltak. Thailand khua kha vanlawng cu kan hmuh thluahmah ko nain kan kaltak thluahmah ko. Vietnam khua kan hmuh thluahmah kan kaltak thluahmah. Rili tam tuk kan hmuh nain kan kaltak. Australia ram cunglei kan rak zuang tam tuk kan hmuh kan kaltak. America kan va kal hoi hna khi America in Chicago in Hong Kong kan rak zual ah khin Russia ram vialte kan hmuh dih kan kaltak kan lut nemmam lo. Russia ram kan hmuh, Canada ram kan hmuh, chaklei hawhra ram vialte kan hmuh. Canada ram i tili vialte le tikulh vialte le nga an zuatnak te hna kan hmuh, kan kaltak. Russia ram i sifak mi hna tampi vanlawng cung kan hmuh hna. Taluk ram i thetse rawn vialte kan hmuh. Picing zong kan hmuh nain kan lut lo kan kaltak. Hmuh timi kha Lai holh ahcun lu ah an rak ruah lengmang. Ruah lengmang. Hrin ṭhan a simi nih Pathian pennak an hmu timi kha nih cu hmuh kha lu ah an ruah lengmang. Hmuh cu lu si rih lo ee, a si ah lu zei a si ti le thlarau in hrinmi an lut. Ti le thlarau in hrin lo cun lut lo. Curuangah ti cu zei dah si ti bak si ko. Ka ti an duh bak lo. Laitlang ah ti an duh bak lo. Ti le thlarau ti siapa zei dah si ti bak si ko ti a si lai lo an ti zia a si lai lo an ti thlarau lei si ko lai ti thlarau lei um lo ti bak si ko. An duh bak lo. Bawipa Jesuh nih lih chim lai maw ka ti zongah a chim lai lo an ti si zia ti a ti ko mi cu ti nan duh lo a thlarau lei ti si lai ti thlarau lei ti cu si ko lai nan ti hi si ko e. Ti kha an zum kho lo. I ti le thlarau timi cu rawl ul deuh ah a fiang tuk. Rawl nan vun ul lai, ti nan vun ding lai, nan chung kha ti nan din nan din lai, Thiang Thlarau nan vun kholh lai. Thiang Thlarau na kholh tikah cun Bawipa Jesuh nih zeiti vancung pennak rawl danghnak ah mi vialte ra hna seh tiah a auh e ti a auhmi hna khan ra ti lo i lampi ummi vialte va au ra hna seh law tiah an ti an va auh i an ra e ti. An rat tikah Bawipa sinah ka ton hna lai vun ti tikah cun pakhat pa kha thil thawm ah thleng lo. Ziah nupi ṭhitnak ah rat na theih ko nain na thil thawm naa thlen lo tiah a hal tikah cun ti thil thawm thlen lo in luh ngah rua tiah ka ti caah ka ra e ti nang cu thil thawm naa thlen lo caah chuak ṭhan law tiah a ti e ti. I vancung pennak luh kha mi vialte lut hna seh a ti nain thil thawm aa thleng lomi cu an chuak ṭhan lengmang an lut kho lo. Curuangah ti le thlarau in thlenh a si lomi cu sau an um duh lo. Sau an um duh lo. Siapa tangdor nun ka cawn lai ka ti zingka ka vun thok i chun ah a tlau cang ti aw sau an um kho lo. Siapa nin cu mi ka ngaihthiam lai ka ti ka van i thok bak ah ka nupi hmai bak ah ngaithiam kho ti lo sau a kal kho lo. Chuak ṭhat lengmang si. I ti rawl nan vun ul lai, ti nan vun din lai, ti nan din khan ti kha thiang thlarau hmanh an kholh hna lai. Kha thin sauter lonak a thurmi, tangdorter lonak a thurmi, thin toiternak a thurmi, cule thahri a hrawktu, pum a hrawktu vialte kha a vun then, a vun then, a vun then hnu khan vancung pennak luhnak kha nan vun lut lengmang lai kha tikah Thiang Thlarau nih a vun kan cawnpiak hnu khan a fiang tuk cang. I kha tutan ah Bawipa na kan zaangfah inn tete kan va kalnak ah ka va hmuhmi ka va chim tik hna ah zeitindah ka dam lai an rawl thlacamnak in nan dam lai ka ti tikah siapa kan ṭih bikmi si ṭih lo deuhmi na kan chim kho lai maw ṭih lo deuhmi cu tampi ko lai nain kei kha a dang ka pemhmi um ve lo tikah mu mah pemhmi te kha kalpi cio si thlacam piak dam hi te ti awk kha cu zumhnak in dam si nawl ngeihnak ah tel rih lo zumhnak in dam si rawl ul thlacam lio ah khan nawl ngeihnak an chimh hna lai cu tikah a nawl nan ngaih a thluahmah lai nan dam thluahmah lai nan ngaih thluah siapa nangmah nih thla na ka cam piak ka dam ko ṭung lo kha zumhnak dam si zumhnak dam si e kan cam piak na dam i sau na dam maw ti sau ka dam lo thla thum lawng ka dam thla nga lawng ka dam ti awk kha zumhnak dam cu nawl na ngaih lo caan na phur kho ti lo na phur kho ti lo Rawl na vun ul i ti na vun din i ti le thlarau in ti kha Thiang Thlarau nih a vun hman lai i a vun in kholhpiak na dam sian sau damnak na pemh lai. Sau dam na pemh lai timi kha tutan ah inn tete ka va kalnak ah bia kan i halmi ah cucu biapi bik in ka kal i kan nih kan in phorh khawhmi hi zumhnak le nawlngeihnak te lawng kan in phorh khawh. Curuang zumhnak cu nan rak pemh cang caah atu cu nawlngeihnak a hau i Zumhnak le nawlngeihnak kemh ding ahcun rawl thlacam bak cu hmual a ngei bikmi in ka hmuh caah rawl thlacam thluachuah kan phorh hna ee. An duh lo bikmi phurh ah a cang. An rak ṭih tukmi phurh ah a cang i kan sawm sual lai ti ding khin khi si ah tutan kan sawmmi cu kan i chuah sual ko lo maw a dang pi kan phorh lai te kan ti. Voikhat ten damnak a rak put lai phung te kan lak lo te kan ruai ani cu thilri bek an nenh ko hi ti foi te. Rawl ul thlacam hi thilrit nenh si loin a ceumi pek tu khi si. Thilri kan i nenh kha si loin a ceunak vun langhter tu khi si. A vun ceu khan cun a thurmi lang dih lai cu, thurmi lang dih lai. Johan a ngan pathum a hme hlei hlei kua Bawipa kan pa cu cu kan pa si cang mu kan pa kan pa Jesuh a pa Kan Pa, Jesuh a Pa, Pathian mu. Kan Pa Pathian nih vawlei a dawt tuk caah a fapa ngeihchun kha vawlei ah a thlah hnawh hna i vawlei ah a thlah hnawh hna i ti an thurhnawmhmi vialte kholhpiak dingah an thurhnawmhmi vialte ngaihthiam dingah an sualnak vialte tlanh dingah biakam ser in thisen in min thut dingah a thlah hnawh hna i ti ceunak a phorhter i vancung vancung rumnak vialte vawlei ah phorhpiak hna i ti a va kal hnawh hna i cucu Johan a ngan pathum hme hlei nga hlei ruk aa thong bak si. 17 a vun kal i fapa a zummi paohpaoh cu zumhnak a thawk sual cang. Fapa a zummi paohpaoh cu fapa a zummi paohpaoh cu te zungzal nunnak an co. Fapa zum lomi paohpaoh cu zungzal biaceihnak ah an phan. 18nak 19nak. Cutikah fapa nih a phorhmi hna ceunak kha a pekmi hna kha ceunak kha an ṭih tuk i muihnak ah an i thup dih. Muihnak ah an i thup dih. Zeiruangah ti si ahcun ti ceunak nih khan an sualnak vialte a vun langhter lai i Bawipa nih a kholh dingmi kha si a vun langhter ding kha an duh lo. Kholh an duh lo si lo a langh an duh lo ti biafang te a dawh tuk. Kholhpiak kan duh lo si lo a langh ding kan duh lo. A lang kan ding duh lo tikah cun aa kholhpiak kho ti lo. Cucu Laitlang ah ka va kal ahhin ka chim ṭheo i tucun ni cu ka hai cu Mirang ram si caah mu a foi deuh cang. Siapa cucu a sullam kan thei kho lo ee bia na bia tuk na chim i fiang deuh in kan chim lawng kan duh ee an ti aw sile a fian khawh chung fian ka chim tuah lai mu keimah tein ka ti elaw ti kha atu Hakha ka va kal i Hakha in ka chim. Hakha ka rat lio ahhin taksa damnak nan herh caah atu cu Bawipa Jesuh in ka chim rih lai lo, Thiang Thlarau in ka chim rih lai lo, zumhnak ka chim rih lai lo i sibawi in ka chim lai. Hakha ah Rangoon i sibawi thiam bikmi pa Hakha a ra nan ti. Zei bantuk sibawi? Nau inn damtertu sibawi a ra nan ti. Obikaini an ti mu, Obikaini. Nau inn damter thiam taktakmi sibawi Rangoon i ummi pa Hakha ra. Curuangah Hakha zei an ti kha Hakha nau inn zawtnak a ngeimi vialte Rangoon ah nau inn damter thiam taktakmi Obikaini sibawi pa Hakha ra i zarhkhat a um lai. Curuang nau inn zawtnak dam a duhmi vialte zarhkhat chungah sibawi pa sinah nan i piah kho, nan i damter kho. Hakha i kan nu le pawl nau inn zawtnak ngeimi vialte zarhkhat chung sibawipa ra dingmi hi an baw an baw i sibawipa ra. Sibawipa ra i Hakha sizung pi rak phan. Thaizing cu kan nu le pawl sizung cu an va kal i sibawipa nih a kan damter lai te sibawipa cu an zoh i a kan damter dingmi pa an i lawm tuk. Sibawipa nih mincin cu vun au i pakhat hnu pakhat vun au i kha amah cu ti elo ara kha khan chungah lut khan chung lut zinan na zawt ka nau in zaw kha siseh dam na duh maw ka duh kha ka nawl na ngai ngai kha na hni kha vun phoih cang a ti tikah cun hni phoih an duh ti lo hni phoih lo bak in dam an duh kha nau inn kha zoh piak lo bak in hni phoih piak lo bak in si pek bak in dam an duh. Sibawipa kan hni cu kan phoih piak hlah, kan zoh piak hlah, kan vale hmanh kan zohter lo mu Laitlang cu. Kan vale hmanh kan zohter lo. Hni phoih piak lo bak in zoh lo bak in si le kan pe lo kan damter lo ti sibawipa nih zoh lo in damter na ka thei lo ee. Nan hni nan phoih bak lai ka zoh bak lai ti an duh ti lo. Kan hni phoih hlah law zaangfah tein an ti tikah sibawipa nih sin ka damter kho lai lo ee tiah ti. Si tu kan pe lo ti sibawipa a ruahnak si a pek si sawh i an dam lo. Zeidah herh hni bak phoih a hau i khan nau inn bak kha sibawipa na zoh a hau. Zoh menmen si lo a pur bak a hau ti si. Hi kan Laimi cu nau inn te hna zohter le nau inn purter kha an ṭih taktak, an ṭih tuk. A hnu ah a zoh ni khatnak a zohmi kha inn ah va tlung i a dang pawl nih na vai zohter maw ka vai zohter de zeitin an ti ti oh na hni na ka phoih piak lai i ka zoh lai ti ti kan ṭih tuk in rak kir ko e ti a dang thaizing kal hnga ding zong pakhat hmanh an kal ti lo an ṭih dih cang. Ah, cu bantuk sibawi cu a zermi si an ti cang. A zer tuk caah an zohpiakmi hna si ko. Sibawi zer a si, sibawi ṭha si lo. Zeiruang dah si pek i dam khawhmi cu si pek lo in zoh cu a duh hoi. Tiah an ti, sibawi zer an ti ee. A hnu ah an i zohter ti lo. Chim duhmi cu nau inn zoh timi kha an ṭih. Nau inn zawtnak timi kha an ṭih i sibawi, sibawi lei a ṭuanmi pakhat nih a ka chimh i Cheukhat cu an ṭih tuk i an ngamh lo e ti. Cheukhat cu an vun ngamh e ti. An vun ngamh i kan vun zoh piak cu ti Laitlang le cun an theih bantuk ti an i kholh ti lo i a hni a vun hlip cu sibawipa kha aa teng hnik ti. Aza ka lung a mit a ti a ti. Khakha zawtnak thengmang si loin mu ti kholh lonak a thurhnawm pawl kha aza ka lungmit ti si nurse vialte kha an ni dih khakha an ningzak hoi rak ka zoh ti hlah za seh an ti an ti chim duhmi cu ti kholh ti lo timi kha Lai holh si Kawl holh ahcun thianfai bal lomi tinak thianfai bal lomi thianfai bal lomi zoh khat cu a zoh chial tak an theih aa kholh lengmang mi cu a zoh fai deuh cu bantukin rawl ul thlacam zong kha a ul bal lomi cu foi bak lo voikhat nan ul bak ah khin mual nan pho colh lai zeidah fa khakha nan chung le thurmi kha a chuakmi tam tuk caan ka thi rua lai ka thi rua lai ti an ruah taksa vialte fak dih Khakhan ka chim tikah Hakha lei ummi kan nu le cu aw si maw an vun te tu cun vun zuan hnawh i atu lio hi Laitlang ah rawl thlacam an tam taktak. Hakha an tam taktak. Kalaymyo ah an tam taktak. Khuate lei zong ah tu hi Baibal kan zaangfai an tam taktak. Kan i kan khua hi hna cu an tam taktak, tam taktak. Kan khua hi tu ni 40 ulmi ni 20 ulmi an tam i nikum hmanh kha ni 40 ulmi pakhat a kan thi tak rih kan khua ah. Kanmah kan tupa mu. Rangoon ah ni 40 voi hnih ul le kan thi tak. I kan i kan khua le tu hi an pemh cang i rawl ul thi kha thluachuah an ruah chih rih hoi. Pemh chin lengmang. Kei zong nih rawl ul thimi unau ka ngeihmi kha thluachuah bak ruat tefa thluachuah an co te lai i kan phur kho ma phur kho lo timi ka bawh. Ka bawh. I rawl ul thi cu kan duh maw? Duh hlah. Sinain voi hnihnak ul ah Rangoon ah kan thi ta. Kan thi ta. I a ul cangmi nih cun a ṭhatnak kha an pemh tuk caah rawl ul kha ngol an hmang ti lo, ngol an duh ti lo, thluachuah peh kha an duh cang. Sinain minung cu Bawipa nih a kan cawnpiakmi kan i thei lo i rawl a ul ko nain ti nawl ngeih lo ahcun rawl ul lio a thih foi tuk hoi. Cun nawl ul cu nawl ngeih nun cawnnak a ṭha tuk. Kei hna cu ni 40 ka rak ul lio nawl ka rak ngai lo i kaa hrawh bak, kaa hrawh bak. Cu kaa hrawhmi cu ka orhlei ke kaa hrawh i ka thahri kha vein timi ka hrawh sual i kum 25 dam lo, kum 25 lan hnu lawng dam, atu hi a dam ka te si. Kum 27 atu hi ka phan i dam ka te si. Kum 25 chung dam lo. Cu kum 25 chung cu nawl ngei nun ka cawn. Cucu nawl ka ngai lo cun an tan lai ti si sibawi te nih tan cu ka duh lo caah nawl ka ngai bak. Cu ka ke or le ca nawl ka ngaihmi te nih cun ka nunnak vialte nawl ngeihnak cawnpiak dih thluachuah let tam tung ka copi. Ka chambaunak pakhat nih khan ka nunnak vialte nun a cawnpiak. Chambaunak pakhat te nawl ka va ngaihmi nih khan a dang nawl ngeihnak lampi tam tuk a ka sialpiak. Ka sialpiak. Thluachuah lei ah ka luhpi lehlam. I mi tampi hi pa ka nawl ngeih lonak ruangah thil an tawnmi ah khin thluachuah lupi an thiam ti lo i rawhnak lei tu an hman. Ah hihi a fak cangmi cu ka nun man um ti lo. Ah hihi a rawk cangmi cu ka nun man um ti lo. Ah kut a rawk cangmi ka nun man um ti lo. Ah ka mit a rawkmi ka nun man um ti lo tiah rawhnak lei tu ah an i phanhpi. I cheukhat cu Bawipa nih a zaangfah hna i pakhat pahnih an chambaunak khi thluachuah nganpi conak tiang an i luhpi. A let an kalpi kho. I tuzan cu curuangah atu kha inn tampi le hawikom tampi cu nan inn ah kan ra manh ti lai lo i thlacamnak zong ah nan inn ah kan pal manh ti lai lo caah rawl ul thlacam thluachuah ka pekmi hna kha an zawnnak ka va hmuh inn ah ka chimhmi hna khan a tampi cu va chim rih lo mu kan pum cung i hiti minung hiti ka van zoh ah hin a dam lomi ka hmuh ko kei cu ka hmuh ko. Kha a dam lomi ka hmuh hna i ka vun chim kha sibawi te nih cuti bak an ka ti an ti aw si ko. Sibawi te zong cu ka hmuhmi kha an hmuh ve ko lai. Zeitin na zoh ti aw kei cu rawl ul thlacam lei ka zoh i ka hmuh. Sibawi te nih cun si lei in test nak an in test lai i an in hmuh lai. An in hmuh lai. I kan taksa pi a hrawkmi lakah a hrawk taktakmi si din nih a dam kho lomi hrawkmi tampi um. Cucu rawl ul thlacam dang a dammi kha tati khan tiah mi tampi cu a siapa cu thlarau lei a chim lo e taksa lei lawng a chim me tiah an ti a ti si bak. Taksa lei zong kha rawl ul thlacam nih khan a damter i thlarau zong a damter rih hoi. Cu hnu ah thinlung zong damter kho rih hoi. Cu hnu ah hmuhning le ruahning zong thleng kho rih. Khakha Ka chimmi kha taksa lei in ka thawkmi kha si. Taksa lei in, thinlung lei in, hmuhning lei in, ruahning lei in, thlarau lei tiang va chim kho ning law cu a ṭha tuk hnga ta. Ka va chim khawh ve lo caah taksa lei in kaa thawkmi kha si. Voi tampi cu taksa lei ah kan can tampi hman hauh caah thinlung lei kan va lut manh lo. Cu hnu ah hmuhning lei kan va lut manh lo. Ruahning lei kan va lut manh lo. Thlarau lei kan va lut manh lo. Caan kan dih takmi tampi. Mi tampi nih ah siaman cu taksa lei lawng te a chim eh. Thlarau lei a chim lo eh tiah an ti te si bak kan va chim manh lomi tu kha si. Cu tiang tiang i va cong manh usalaw law cu cawn dingmi a tam taktak, a tam taktak, a tam taktak timi te ka van chim ta duh i Atuzan cu rawl ul thlacamnak in ka vun thawk ko lai mu. A pahnihnak te kha vun ka piah piak u mu. Oh, kha te kha. Rawl ul thlacam ka vun thawk lai i tutan ah inn tete thla ka va cam piak hna innchungkhar ka va hmuhmi cu nu le upa deuh le pa le upa deuh sinah ka va hmuh cu hi si. Kum 70 le kum 40 karlak pawl sinah ka va hmuhmi mu. 40 cung a phan i 70 karlak pawl sinah ka va hmuhmi cu nan paw nih rawl a rial kho ti lo. Nan paw rawlrialnak kha a cak ti lo. Khakha kan paw rawlrialnak a cat lomi zeilawng la si timi kha tu ka vun chim lai i kan paw nih rawl a rial khawh lomi hi ti kan paw kha acid tam tuk a rak chuak cang caah a rial kho ti lo. Acid tam tuk ah khin rawl a rial kho hlei lo. Zeilawng le acid tam tuk a rak chuah ti si ahcun ti kan paw kha rawl tam tuk an rak ei, rawl tam tuk an rak eimi kha acid tam tuk rak chuah i paw kha acid tam tuk a rial lengmang tam tuk rial tikah khan kan thin nih khan acid kha pe kho cawk ti lo, pe kho cawk ti lo. I kan paw nih rawl kan eimi a rialtu khi paw nih rial si lo paw khi tin paw nih he te seh bantuk a rial si loin acid nih a rialmi si. Acid nih. Cu acid cu khoika na rat ti si ahcun thin nih a pek. Thin nih a pek. Kan thin nih kan acid a pek. Hi kan thin hi Bawipa nih kum za le kum 20 acid pek dingah a ser. Kum za le kum 20 tiang a pekter khawh. Cu kum za le kum 20 acid pek dingmi kha atu cu rawl kan eimi tam tuk caah khan acid tam tuk a herh caah khan a pek tuk cang caah khan 120 a pe khotu pa kha kum 60 ah a ṭum. Cheu hnih cheukhat tiang va ṭum i 60 tiang lawng pek khawh cang. Cu tikah pawfah zawtnak te hna kan co cang. Cu hnu ah kan paw kha acid tam tuk ahcun khakha ti a tlawm tuk ahcun paw i Kawl holh nih unayan an ti mirang holh cun the wall khi mu kan pawl vanpang khi acid nih a ei lila. A ei lila i cucu gastritis an ti gastric gastric timi cu gas gas a tam tuk caah gas nih a eimi ti si gastritis gas tam tuk cang caah kan gas nih a eimi gastritis colitis timi pawfahnak pawl kha a ton. Cutikah kan pawvun pawl khi a tha um ti lo. A tha um ti lo tikah rawl a uihmi he aa ton tikah cun a paw fak cang. Zeiruang kan paw chung rawl a uih ti si ahcun ti rawl kan eimi khi ti a rial manh lo ahcun a uih lengmang. Rial manh lo cun a uih lengmang. Cu rial manh lomi a uihmi zeitik dah a uih bik? Zingka na thawhka i na eimi pawl khi chun nitlak a rial manh. Kan paw chungah hin acid nih kan paw chung rawl a rialmi khi ti nazi panga a rau ti si. Nazi panga a rau. Upa deuh cu paruk tiang a rau kho. E, nazi panga a rau ti si. Zingka paruk ah na tho na ei, pasarih ah tho na ei mi khi ti pahleihnih a rial dih cang. Rial dih cang. 12 a rial cang. Cule 12 na ei mi khi zanlei panga rial dih cang, paruk ah rial cang, na paw ṭam ṭhan mi kha si. Rial dih cang. Cun zanlei paruk panga na ei mi khi zanlei paruk na ei cun 11 ah a rial dih lai. Pasarih na ei ahcun 12 a rial dih lai. Khakha upat lei cu 12 a rial manh lo zeiruangah rawl kan ei dih cang kan laphak kan din. Coffee kan din. Kha laphak din coffee dingmi kha a rial kho ti lo. Kan pawi acid nih khan acid nih rawl rialnak acid kha a ṭhawng ti lo i nazi panga a rial kho ti lo i paruk pasarih ah a ropi cang. A tlai cang. Cun rawl ei dih cang laphak ding a hmangmi, coffee ding a hmangmi, pakhat khat din a hmangmi pawl kha thingthei ei hmangmi pawl kha khakha kan paw nih khan a rial dingmi kha a khul a rang ti lo. Cutikah panga i rial dingmi kha pasarih te hna vai ropi tikah zanlei rawl nan ei dih laphak te hna nan dih nan paw kha rial kho ti lo i cucu nan va ih tikah khan nan i hngilh cang ka khan nan paw kha aa din. Nan pawpi vialte aa din tikah kha aa din i a rial ti lomi vialte kha rawl kha an thu. Kha rawl thumi kha a uih, Lai holh in a uih kan ti mu. A uimi vialte kha zangkhate uimi kha nan coka i rawl ummi khi va zoh u law uihmi timi cu ti outside aa cangmi ti si a rim a chuak a rim kha chuak kha a rim kha a rim kha palang in khon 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 u law mei nan va duh a sit mei kang lai kha a rim kha rawl uihmi a rim khi pakan ah khum u law palang in tuah u law palang in a khu kha a rim kha rak chuak le kha palang kha mei va duah u law a kang lai gas si kha a rim kha gas lawng te si Cu ruangah atu lio ah mifim pawl zei zunput kan kaimi zunput khi zunput a rim khi palang ah an khumh dih i leng chuahter loin gas ah an hman khawh. Gas ah an hman khawh. Kan zunput kan zunpi vialte hi gas ah an hman i rawlchuannak an hman khawh. Saram zun vialte kan hman khawh. Khi chun a nammi paohpaoh gas lawng te rak si. I a uimi vialte zong gas ah an hman khawh. Khakha kan paw chung a uimi kha a rim a chuak. Kan nih rim kha rim a chuahnak hmun cu kan tawka khi si. Tawka a chuah dang chuahnak um ti lo. I na voi na voi lawnglawng khan a chuak. I na hngilh lio ah na voi a cam poi lo. Na voi khawh ti lo ahcun kha gas kha na cunglei ah kai cang. Kha na cunglei kai mi kha chuahnak a ngeih lo caah na thahri a lut. Na thahri a lut i atu i kan nu le kan pa le kum 40 le kum 30 taksa a phingmi lomi vialte khi gas lawng te kan si. I atu tan ah kan zoh hna i 40 le 70 cung kan nu kan pa le pawl cu gas kha tampi nan rak nei. Zingka nan thawh tikah cun kum 15 zawmi nan lo cang. Kum 15 cu tam tuk ti ka vun ṭhumh lai mu. Kum thum a zawmi nan lo cang. Silole zang khuadei phomhmi nan lo cang. Nan thawh cang ka nan thin a sau ti lo, thin toi nan tho. Thin toi nan tho i midang ngaihthiam nan man man nan ngaihthiam kho ti lo. Lungthin kha pit dih cang. Khakha Kawlram le cun Rangoon le cun deng tuah. Kan thawh cang kan kan ke ti kan toih colh. Zeicahtiah Kawlram ah linh caah mu. Kan ke pahnih ti kan vun toi dih in cun Kawl holh a pu sin an ti. Kha kan chunglei a linmi vialte kha tangle va tiomi kan voi kha puru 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 kan voi kha kha hika le chuak dingmi pawl kha tangah an voi an voi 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 ka hen cun voi hleng hna ka voi kha kha ka voi mi kha hla te hna ka sak piak he te ka voi i nan ni cu kha nan rak theih lo voi te hna kan nan fi lai a voi hoi cang hi ti khi lai mu lai lei cu a voi mi khi kan zom tai cu mu thli a chuah ti kan thei lo Kan i pum dok hna voih mi khi hodah voih i pum hlah seh ṭha lai a pum ding si lo eh mi hrut si eh voih hmang mi si kan ti kha si lo kha thli kha chuah kha si i ti kan toih nan nih Australia le Mirang ram lei Europa le Norway phanmi Denmark phanmi Sweden a phanmi America phanmi Canada phanmi Australia phanmi pawl cu nan ram kha Kawlram he aa khat lo a kih caan ah a kih tuk i ti nan i toih ahcun kha Foi lo, foi lo. Ti toih ti toih nemmam cu ṭih tuk nak ah a ki caan ah mu a lum caan bel cun toih kho si. Rangoon cu si lo. Kum khat chung a lum, a ki caan um lo. Kha ti an tawi voi kho si kha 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 a pu sin le an ti thli tam tuk ngeimi thi kai dingmi kha voi in an voih piak khawh. Cucu damnak caah si loin harnak an ton lio ah luatnak te, luatnak te. Kha ke toih lengmang mi pawl kha an chan tawi hoi. Zeiruangah phiat lan an zulh cang caah an chan tawi hoi. Cu ruangah khakha cu damnak ca si loin harnak ton lio te ah hla kan sa harnak ton lio te ah na ka luat timi mu harnak ton le luatnak ca toih kha si. Sinain damnak ca tu ahcun ti thli um lo ding bak nawl ngeih hau. Nawl ngeih hau. Cucu atu lio kan pale pawl case a ngeimi pawl kha nan kut nan zawh sin hikan thli bantuk te um lai kha kha ka hna thli bantuk duh nung tuk mi a lo nain kha case lawng te si case lawng te. Tongh a nuam tuk dingmi lo nain mu kha ka bawlung chiammi ngakchia pupang chiammi lomi papoh kha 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 gas lawng te si gas lawng te si kha gas kha hiti voi voi men men ah chuak dih kho lo kha gas a ngeimi pawl khi thikai ngaih foi tuk thikai foi tuk kha thikai nan von ngeih ahcun kal a rawk foi tuk kal a rawk foi tuk nan kal a rawk siak an cun nan thi thiang ti hai lai lo i nan hmai te nak dih colh lai Nan hmai nak lai, nan kut nak lai, cu ah nan tai fak cang lai. Kal a rawh cun tai fah a fawi te. Cu tai vun fah hnu ah nan kal rawh hnu ah nan kal kha kal kha voi khat te pung tiah rawk lo ni cu percentage in a rawk. Kan kal khi 90%, 80% in 10% a rawk, rian ṭuan ti lo, 20% rian ṭuan ti lo ti kha a rak ṭum a rak ṭum i 50 tiang rian ṭuan lo, 40 a ṭum thluahmah. Nan kal kha a ṭum a ṭum lai, 30 tiang rian ṭuan ti lo ah khan cun Nan kal kha tu lio kal zawtnak ngeimi vialte kha dialysis an timi kha nan thi thurmi kha kholh kho ti lo i seh in kholh piak hau cang. Seh in kholh piak hau. Seh in kholh piak nak nan phan cang ahcun ti din a hau ti an dinter ti lo. Zeiruangah nangmah nih kal kha ti pek hau ti lo. Seh nih khan kal rian ṭuan dingmi vialte a ṭuan piak dih cang ca khan ti din ngah ti lo, ti din hau ti lo. Ti tlawm te lawng dinter lai. Sinain seh nan hman lo poah ahcun nan kal kha ti a herh tuk caah ti din piak hau. I tidin tlawmmi cu kal a rawh fawi tuk hoi. Kal a rawh fawi tuk hoi. Cucu zanriah paw. Curangah kan paw nih rawl a rial kho lo. Acid overflow an ti. Acid overflow timi cu uk nan timi khi a thurmi te hna chawkmi khi heartburn te America nan ti heartburn te hna khi kha pawl kha zanriah eimi paw nih rial khawh dih lo ruang a rami lawng te an si. Zan i lai rawl ei hmangmi pawl te hna an si. Zan i le rawl ei hmangmi cu zeitluk ṭihnung te cun khati khan acid a tam tuk a si ahcun a sa in tui caw pa on ti nan paw thahri kha a cat lai i thi nan luak lai. I tu ka kalnak tete an thi luakmi tampi ka va ton hna i kan i dah hoi na cu pastor pa kha ka chim i a ngai lo i thi ka keimah ka um lio bak in thi na luak thi na luak. Kan um chung kha zanriah kha a ei ei ding a it lengmang pastor pa kha. Kei nih Khrihfabu kha ka chimh zanriah ei din it hlah law khati khan a cang e te ka ti na ani kha a zum lo ani kha a thla ka cam lo Bawipa dah khamh ko lai ti ka um chung bak ah zanriah ei lo a nupi nih zei ti kan pa hi tin zanriah ei lon tin it lang zanriah ei lengmang it lengmang zanriah ei lengmang atu nangman na chim zong zei lo ti oh chim than ka chim yang ngah lo kan um lio bak ah a kan thi luak. Thi a luak i zei zei ruang ka luak ti thei lo ke nih sa in tu na pau e ka ti. Na paw thahri cat caah si ka ti ka sibawi kan van au zo sibawi an rat ti ka sibawi te nih sizung an tlik pi sa in tu caw pau sang. Pastor zong kha nawl ngeih lo ahcun Bawipa nih kan kham hlei lo kham hlei lo kan kham hlei lo. Nawl a ngaih lomi khamh ding timi law um bak lo law an nei lo. Vancung pennak law zong a um lo vawlei law zong nawl a ngai lomi khamh ding timi kha um lo. Nawl ngaih lo man a pek lai ti bak si ko. Nawl a ngai lomi cu nawl ngeih lo man pek. Curuang kha kan nu le pawl kum 40 le kum 70 karlak i zanriah paw rial khawh lomi pawl vialte kha zeitindah kan damnak kan kawl lai? Rawl ul thlacamnak in kawl kha teinak fawi bikmi cu si. Kei zong Bawipa na ka zaangfah tuk ka cawn cuahmah. I cu ruangah pei voi tampi mi nih an ka theih sual cu Bawipa nih za le kum 20 nunnak a ka pek ahcun ka ti ṭheumi hi sayama na ung nih za le kum 20 ka nung lai a ti e tiah an ti. Biafang cu aa khat nain tinhmi aa khat lo. Kei ka chimmi cu ka nung lai ka ti lo. Bawipa nih za le kum 20 nunnak a ka pek ahcun ka ti. Bawipa nawl ka ngai ka ti nunnak. Amah nawl si ko seh ka ti nunnak. A ngaitu pawl nih khan an ngai tikah khan Bawipa nawl ngaih kha an pehmet lo caah sayama nih za le kum 20 ka nung lai te tina a theih khawh ma cu Pathian ma si an ka ti. Annih kha keimah nih theih ciami an ruah lengmang. Theih ciami cu nawl ngaih nun ka cawnmi ka chim duhmi si. Zeiruang dah za le kum 20 nunnak an pek lai tiah an ka hal ṭhan te a nawl ka ngai caah. Zei nawl dah na ngai? Aw zanriah ei lon ka um. Zeiruangah ka paw Bawipa nih a ka serpiakmi kha zanlei ah hin acid chuak hlah seh, acid ka thin nih acid pe hlah seh tiah zanlei ka ei piak lo. Cucu ka thin kha acid zanlei pek lo caah ni khat ah voi khat lengmang a tha dam. Nan nih overtime ṭuanmi hna kha nan rei thei tuk te lai. Overtime ṭuan cu lahkhah tam nak si nan ti men lai kha lahkhah tam nak si lo nan taksa tam tuk nan hrawh manh. Curuangah zingka voikhat ka paw na rial, chun ah voikhat a rial, zanlei kha rial dingah acid a hau, ka thin nih a pek le ka thin kha ba tuk lai tiah ka dinter. Asinain ka thin kha aa din lo. Zeidah tuah? A rat sual ah tiah acid a pek. Rawl a rat sual ah tiah a pek tawnmi acid a pek caah kan paw rak tam. Kha kan paw tammi kha ti acid a pek caah. Curuangah kan thin kha na kan chimh lai. Rawl a ra lo ee tiah chimh a hau. Kha kan thin kha rawl a ra lo ee tiah na chimhmi kha ti na dinmi kha si an ti. Ti na vun din lengmang tikah ti nih khan a va kal i acid thin nih a pekmi acid kha ti nih khan he tiah dilute a va tuah. Mino nih cun dilute ti si. Upa nih cun acid ṭhawnnak kha ti nih khan a va nawl. Ṭhawng ti hlah law, rawl rial ding i tim hlah law tiah a va nawl ti nih. Ti nih a va nawl tikah acid nih khan a si maw ti zei ruangah ti rawl a ra lai lo e ti aw a sin siseh tiah ti kha acid nih khan thin kha a va chimh. Rawl a ra lo i rial ding ka ngei lo i ti a ra ti nih rial hlah law a ka ti caah atu hi ka tha um ti lai lo ti cun thin nih aw a si maw ti thin nih kha a kuat ti lo ti si kuat ti lo. Thin nih a kuat ti lo caah thin kha zanlei acid kuat dingmi rian kha Na dinter. Cucu tulio ah khuanh lak hmangmi nan theih lai. Khuanh nan lak cu nan thin a nuamh ning le nan lung a nuamh ning khi. Khuanh nan hal i an in pek lo tikah nan bawipa thah nan duh ning khi. America ka va kal lio ah kan farnu pakhat cu camping cawnpiaknak kai a duh. Ka cawnpiaknak kai duh i khuanh a va hal le bawipa na pe lo zei ti va thi sal a ṭha ti. Ka bawipa hi thi sal a ṭha ti cutuk tiang khan khuanh an kan pek lomi kha kan bawipa cu kan lungfak. Cu bantukin nan thin zong kha khuanh nan pek lo na cungah lungfak ve lai. Ah hi a ka ngeitu pa hi a chan zong ma toi pa ko seh an ti ko lai mu. Sila thin zong kha ah ka lung a dong ka din lai tiah thin kha acid a dih kho. Cu hnu ah thin i thin nih acid a pekmi khi ti acid pekmi khi ti thin zong khi acid aa chiah timi kudawng ngei ti si kha kudawng kha hnit khi sin ti hnit hnit dak hin aa chiah ti si kha a hleimi kha thin nih acid a pekmi kha a dih sian hnit dak khan a va lak hnit kha a va hal lengmang. Cu kan hnit khi thin bawmtu thin bawmtu atu cu kan nih cu kan hnit kha lung a um cang i thin a bawm kho ti lo. Hnit tu kha bawmh a hau cang. Hnit ah lung a ummi khi zei a si? Zeiruangah hnit ah lung a um? Lung kan ei caah si loin chiti ei tam tuk kan ei caah si ti si. Hnit i lung a ummi tu cu Laitlang cu hlan lio Laitlang ah hnit a lung um bal lo na tu cu Laitlang cu hnit a lung lawng te si cang. Rangoon rami vial Laitlang le rami cu zeidah Rangoon zeidah sizung ka rak zeidah ka hnit ka lak. Hnit a lami le hnit lung a lami lawng zei nan hnit na lak lung lung a tam tuk i kan hlon. Eh a pam tuk lo ma a pam lo sibawi te nan ti ko eh. Oh sibawi te nan theih lai Pathian si tung lo. Sibawi te cu na chuah ka hnit um hlah seh ti hmanh duh lai si. Pathian cu Pathian nih hnit a sermi kha sibawi te nan pem lo. Hnit nih khin thin a bawmh tuk ti si. Thin chan a sauter, thin nun a sauter, thin tha bami kha bawmh. Cucu kan hnit lung ummi kha ti na eimi chiti, na eimi sathau, chiti lo lawng si lo, caw thau, vok thau, ar thau, kha thau vialte kha na eimi kha na paw chungah lut i na paw nih a rial i a rial dih hnuah na thi na thari a kuat i kha kuatmi ah khan hnit lei nih khan kha acid ca i a herhmi kha an lak ve. Kha an lakmi kha acid lawnglawng an lak komi kha thau vai tel sual. Thau vai tel tikah ti na din a tlawm tikah cun ti kha ti din a tlawmmi paohpaoh cu thau kan eimi khi lung ah a cang dih. Lung ah a cang dih. Hnit ah lung ah vai cang. Cun a cheukhat cu ti din a tlawm tikah thau na eimi kha na kal ah lung ah vai cang. Kal ah lung ah vai cang. Ti din a tlawm tikah thau na eimi vialte sathau, cawthau, vokthau, arthau na eimi le chiti na eimi vialte khi facang zong an thau um ve, starch timi um. Cu thau vialte kha tindin a tlawm caah khan an ne tete kha an um an mui hnu cun an hak ṭhan an hak ṭhan lung ah an i cang. Kha lung kha calcium base, calcium hram a thok calcium in a rami lung pawl an si ti si. Calcium a rami lung kha a phunphun um ve, um ve. I rial a foimi um, rial a harmi um, cule mantar a foimi um. Cucu na kal lung ummi khi rawl na vun ul i ti na din tikah khin ti na chunglei ah khin na hnit le na hnit le na thin in acid rak chuakmi pawl nih khan an bawm lai ti kha lung atu i calcium pawl khi amino acid nih khan a rial ṭhan khawh ti si. Amino acid cu amino acid na chungah a um se rawl na vun ul lai ti na din cang kan amino acid nih khan hnit pawl kha a rial ṭhan lai, na hnit i lung kha rial lai, na hnit nih khan lung pawl kha thin ah kuat lai, thin nih khan paw ah kuat lai, paw nih khan zunpi ah kuat ṭhan lai, na hnit lung kha dih ṭhan ko lai. Dih ṭhan rawl na ul lengmang na hnit lung kha dih ṭhan ko lai, um ti lai lo. Cun ah na kal lung kha rawl na vun ul lai, na kal in na zun ah a kuat lai, na zun in an chuak ko lai, zun chuak ko lai. I pa cu kan zunzunnak kha a bi deuh caah mu rawl an ul tikah a chuah tikah a hriah pah lengmang hna, hriah pah lengmang hna, thi te hna an chuak pah lengmang. Nu cu Bawipa na zaangfah hna i tlawmpal te kau deuh caah a hriah tuk lo, a chuak fawi deuh. Cule nu cu ti khai nau inn chung ummi, nau inn chung ummi le kal i ummi pawl kha pahnih an chuak. Pa cu nau inn kan neih lo caah kal i ummi lung pawl kha an chuak ti si. Cucu rawl ulh lio ah a chuah foimi pawl i rawl ulh lio ah kal i lung a chuak kho mi lung si lo kha calcium base pawl kha calcium in a rami ti tlawm tuk ruangah a khalmi vialte kha dawi dih ṭhan khawh, dawi ṭhan khawh. Cun nau inn nu le pawl nau nan pawi tikah Bawipa nih kan fate khi thlahra paw chung um dingin Khua khan cia dihmi si nain thla um kho ti loin thla kua lawng um kho, thla riat lawng um kho, thla sui lawng um kho, thla ruk lawng um kho i a chuakmi vialte khi nau inn kha a dam ti lo caah a zohkhenh kho ti lo i a tha ba cang caah a thlahmi si ti si. Kha nau inn dam lomi kha nau inn chungah khan kan ei kan dinmi a thurmi pawl kha nau inn chungah a phanmi pawl kha thi nau inn chungah khan Kawl holh in cun mi yat a mi yat pe mi yat chau ti a phunphun an bunh. Thi khalmi um, thi thurmi um, cule nau inn thahri ṭha lomi um, cule fallopian tube a pitmi um, aw kha pawl kha kha vialte kha rawl ul lio a thiang dih khawh. Zeitin a thian khawh? Ti kha Thiang Thlarau le hman i a kholh. Ti le Thlarau le thianter dih khawh. Siapa ti um lo Thiang Thlarau le kholh ko lai lo maw? Ti aw cucu a si kho ko lai ah Thiang Thlarau tuah khawh lo asinain ti lo na kholh ko lai ma kha thil na suk tikah khin chahphiam ma biapi deuh ti ma biapi deuh a suktu zeidah biapi deuh thil an suk tikah chahphiam man an hlonh lai ti man an hlonh lai a suktu Kannih zumtu tampi cu kan duhnak zawn te lawng lak kan hmang i a zate komh kha kan i harh tuk, kan i harh tuk. A suktu a biapi tuk, Thiang Thlarau biapi tuk. A Thiang Thlarau a suk a suktu cu na um ko nain chahphiat um hoi lo ahcun chahphiat a herh tuk. Chahphiat cu um ko nain ti um hoi lo ahcun Ti a biapi tuk. Ti le chahphiat kha a suktu um loin chia law a thu dih hoi lai. A suktu a hau. Thiang Thlarau nih ti in ka kholh lai a ti. Chahphiat cu te sual ngaihchihnak. Sual ngaihchihnak tel loin minung hi ngaihthiamnak um lo ti si. Sual ngaihchihnak tel lo lawng kan nih sual ngaihchih kan timi khi mi tampi nih an pemh lo. Zeidah kaa ngaichih lai tiah an ti. Mi tampi nih oh Bawipa na ka khamh ka sual timi i ngaichih lawn ti kha a tungpi cu si ko tungpi cu ko a tlang tungpi cu si nain sual ngaihchih timi cu te kha lawng kha si lo. Nizan rawl na ul lo mi zong naa ngaihchih lai nihin na ul lai kha zong ngaihchih si. Nizan i ul dingmi na ul ti lo i na lawnhtermi khan hin naa ngaichih na ul ṭhan lai. Kha zong ngaihchih si. Kannih cu Adam fa kan simi ngaichih law Pathian fa na si lai timi te lawng a tlangpi lawng kan tlaih i nifatin te kan nunnak nawl ngeih lawng kan ngaichih ti lo. Nizan nawl na ngeih lo na thinhun mi zong kha naa ngaichih nihin ni ah nun na cawn colh lai ngaihchih ṭhiamṭhiam. Nizan Thiang Thlarau na hal lo nihin ni ah naa ngaichih na hal colh lai ngaihchih ṭhiamṭhiam. Nizan Baibal na rel lo mi naa ngaichih nihin na rel lai ngaihchihnak um paoh khan a thiang dih. Ngaihchihnak nih khan a thianter khawh tuk. Ngaihchihnak nih a kholh cun Thiang Thlarau nih khan tiin a kholhmi ah khan ngaihchihnak kha hau, chahphiat a hau. Kannih cu ka Thiang Thlarau pakhat lawng kan i bochan i curuangah pe Laitlang ka va kal tikah rawl ul le thlacam ka va ti Laitlang um nih siapa ti a ti rawl ul ca hau maw thla kan cam i Bawipa nih kan cam i a kan leh ko hi te ti na cammi cu an leh lai nain na thiang lai lo. Thla kan cam i kan cam i kan leh dih ko e na cam an leh lai na zohkhenh na thiam lai lo. Thlacam leh menmen in na kal si ahcun nawlngeihnak le pakhat hmanh na pemh ti lai lo. Nawlngeih nun na duh ahcun rawl ul lo nawl ngai law naa harh tuk lai. Naa harh tuk lai. Voikhat cu Rangoon ah khaini a hmawmmi pawl ah thla an cam. Thlacammi vialte khaini an hmawm dih. Thlacam ka nubu kha khaini an hmawm dih. Cucu rawl ul thlacam ka cawnpiakmi kha thla an camnak zei an ti siavan ah um dih rawl ul thlacam a ti kan nih cu rawl ul loin thla kan cam i Bawipa nih thla kan cam a kan leh a kan leh dih ko e a kan leh lomi um lo e rawl ul hau lo e an ti. Cu lakah ummi pakhat nih kei cu a ka leh ko nain khaini ka tei kho lo e a ti. Cuti a dang pawl kan nih kan tei ve lo cu zeihmanh poi lo cu an ti. An zaten khaini an hmawm dih. Khaini hmawm in thla an cam. Cu tikah ti rawl ul le thlacam tiah ti le timi a komhmi khi ti komh loin pakhat lawng nan tuah si ahcun ti a komhmi ṭhawnnak nan co lai lo ti si. Kha rawl ul le thlacam a ti caah rawl ul le thlacam komh dingmi kha komh loin rawl lawng na ul thla na cam lo silole thla lawng na cam rawl na ul lo a ṭhawnnak nan pemh lai lo ti si. Zeidah ṭhawnnak cu ti Thla na cam lai, thla na cammi an pek lai nain khaini na tei ti lai lo. A ṭhawnnak na ngei ti lo. Thla na cam lai, thla na cam an pek ko lai nain zer ngeihnak na tei ti lai lo. A ṭhawnnak nan pek ti lo. Zei dah lo? Nu le pa Bawipa na kawmh hna. Nu le pa a kawmhmi hna kha na kawm ti lo nu le nu nan i khawmh ahcun Nu le pa Bawipa nih va a ngeihter hna i pakhat a sermi kha nihin nih nan hrawh lai. Nu le nu nan i va ahcun, pa le pa nan i va ahcun, nu le va ṭhawnnak nan ngei te lo. Zei si fa nan ngei kho te lo. Nu le va kawmmi cu vancung kai ding ah kawmmi si fa ngeih ding ah kawmmi si minung ser ding ah. Kan nih kan nu le va kawmmi kha vancung kai ding ah nan ti si kha cu a sullam kha a dang tuk cang. Fa ser dingah minung ser dingah kawmmi an si kha nu le va kawmmi kha nu le nu nan i um, pa le pa nan i um si ahcun fa nan nei ti lo. Cuticun zei an ti siapa vawlei atu hi Australia te hna hi ramdang hi nu le nu le nu an i um, pa le pa an i um hi hi zeidah si ti aw cu nu le nu an um ko cu ta ti pa le pa nih an i um ko cu ta ti hell an tla lai maw ti oh Bawipa nih hell nan tla lai ti lo. Bawipa nih rian an pekmi nan nan sung lai, nawlngeihnak nan sung lai. Zeidah an sung ti fa an nei ti lai lo. Nu le nu an i um i fa ngeimi an bal lai lo. Nu le nu mi fa neimi thlacam peng an rak put min hmuh ahcun cu pastor zong lau lai cu mu, lau ko lai cu mu. Pa le pa nih um lai fa an rak i putmi thlacam pek a ra mi hmun pastor an lau tuk lai. Bawipa nih kemh hnu i pekmi kha kemh loin nu le nu i va, pa le pa i va, atu le America le nu le nu an i va i thla an cam piak, pa le pa le thla an cam piak. Oh, sinan fa a ṭhawnnak cu nei ti lo. Bawipa kemhmi kha a kemh hnawhchanmi sullam kha an co ti lo. Rawl ul le thlacam tiah komh cang caah rawl ul le thlacam in a ra dingmi zeizong vialte siter khawhnak ṭhawnnak kha rawl lawnglawng ul in a co lai lo i thla lawnglawng cam in a co ti lai lo. Cu ruangah komh kha a si ee i komhnak kha ra i atu cu kan pale nih tu khan an vun ku lengmang i nan vun kumi kha tu kha kan mu ka set zong ka chiah cang i rawl ul le thlacam kha mi tampi nih khan siapa tunai ka vun chimmi kha thli te lawng gas te lawng ka chim rih kha mu, gas te lawng chim a dang tampi um rih. Taksa lei ah khan a dang kum sarih chim na dih lai lo. Sibawi te sibawi si ang kai mi kum sarih an kai an dih bak lo khi mu, an dih bak lo khi. Kum sarih ka chim na dih lai lo. Taksa lei te lawnglawng hman kha rawl thlacam dam mi kum sarih chim na dih lai lo. Atu te nan ning thum ni li kan chim mi cu a tlangpi hman kan chim man lo. Atu nai gas te hman cu ka chim man lo. Atu ah cu gas hnu ah hika thlik a fak mi pawl kha tutan ah thlik a fak mi hna ka hmuh hna i Khathli a fangmi pawl kha zawnnak ka ngei kha ka rak thei lo hi ka nu le ka pa an ṭhat lo ca si lai ti an ti kha si lo. Nu le pa ṭhat lo si lo, na ei mi na ra mi si zei na ei ti sat chungril ei mi hna zawtnak, satcek te hna, sat chungril te hna a duh tukmi hna zawtnak si kha kha cun mi pe pimpau rawtawi rawtawi pe pimpau cun sat chungril mi pe cu bantuk ei mi hna cu a ei hnu i na chungah uric acid liter paruk te lawng um ding a simi kha liter 100 te hna na ngeih si ahcun mil ali ka palh sual, millimeter mu, liter cu tam tuk sual. Na chungah uric acid millimeter paruk te lawng um dingmi kha 100 te hna ngei men um. Cheukhat cu millimeter 200 te hna an ngeih ahcun 200 na vun ngeih hnu ah khan na thin a hun a kai colh cang. Khakha cun thinhunnak nih khan hallelujah ti piak i a kai chin lengmang. Zu na vun din ahcun a kai colh cang. Atu lai cang hna cu uric acid ngeimi pawl kha 100 200 ngeimi pawl kha zu an din tikah cun a kai i an ke te hna kawi dih din an thlik a kawi dih cang. Khakha si ka din lai ka dam lai tiah si an din, si din an dam nemmam lo. Dam nemmam lo. Khakha arthritis tiah mirang holh an ti cu rheumatoid arthritis an ti. Kha arthritis timi cu si. Khakha uric acid timi kha kanmah hlan lio kan pale nih cun libenna an ti, thathut zonnak tiah min an rak bunh. Kanmah kan hmet lio hi kei hna uric acid tampi ka rak kan hmet lio ka tha rak thu tuk. Uric acid ka ngeih caah khan thawh zong ka huam lo, kal zong ka huam lo, it zong ka duh. Khakha thathu pa an ka ti, khakha uric acid rak si, kan rak thei lo. Hi uric acid tam cun khakha sacek a eimi, sachungril a eimi, ratoi a eimi, cun le mu lai lei tu rawl kan duhmi pawl khi uric acid tam tuk mi lawng te kan duh. Hakha te cu sacek te hna an ei mu sabuti sabuti te hna sacek te hna ek te hna siapa sacek na duh maw, ek na duh maw ti khi si. Khakha Hakha thongtha ka chimmi sabuti eimi vialte kha mu kau nan nei dih lai. Lebanon ah ti cu thaizing cu khol ka va tlawn tak cu vanram kan thah lai ti sang sabuti bor nih khan sabuti dor vialte khan lampi ah vanram ra se kan thah lai, kan thah lai. Hakha kan dor vialte kan hrawh piak dih. Amah zeidah a sai? Hakha mi ma si, zeihmanh si lomi zeidah rak tuah? a ra in ra hlah seh, kan thah lai, va thi seh, an va ti ka thei lo, kei ka khua ka va tlong i ka thei lo i zarh hnih ti hnu ah Hakha ka rak phan cu siapa ti ti na thawngpang na thei maw ti zei thawngpang ti Hakha pawl an chim thawngpang ti thei hlah ti kan in thah lai nin ti ko kha ze ze ruang ah dan ka thah hni ka ti sabuti dawr vialte phih dih ding a chim an in ti ruangah kan thah lai nin ti a si maw ti kei cu sabuti dawr phih ka ti lo pi sat chungril ei mi vialte ka ti sabuti dawr ka ti lo sabuti dawr sat chungril ma za tel ve ko lai sat chungril ei mi vialte Ratoi ei mi vialte lai duh mi lai uar mi ei mi vialte uric acid kauh nan nei dih lai nan zaw dih lai ka ti mi si si ahcun tuzan ah pulpit ah ka chim ṭhan lai ka ti pulpit ah ka chim ṭhan zei ti kha zarh hnih chung sabuti dawr vialte le chungri dawr vialte kha nan zaw lai kan ti hna tu kha kan in thah lai nan ka ti e cu ruangah rak ka that hlah kan liam hna lai Laitlang ka nan ka hlutmi vialte kan liam ta hna lai phaisa tampi ka ngah cang nan ka hlutmi duhtawk nan ka hlut keimah rak ka hlu hlah kha hat doinak a hmang u si nanmah damnak ca hmang u saputi dawr thaizing ah ra u law kan liam hna lai nan dawr man vialte ka liam lai nan ka hlutmi vialte kan pek ta ṭhan hna lai thaizing cu saputi dawr pawl an ra ti siapa kan pem cang e zeidah a si sat chung kan thlak ti lo kan fian cang kan i fian cang kan rak theih lo lio kan chim sualmi si kan ngai thiam oh cu cu pei si cu i thlen i thlen i ngaichih sachung ka thlak i mi ka zawtter mi vialte ka ngaichih sachung pek hau lo sa a dawh tukmi te pek khawh si fungvei cuar cu a ṭha tukmi an i thleng nan i thlen tikah cun kan karlak ah daihnak ra cang kha nan i thlen deuh lo nan ka thah te lai cu thah cu ka duh ve lo i phaisa kan liam ve hna lai ka ti kha zeizong vialte a hmuh zia thiam ahcun ṭih nung lo cu mu rak ka that u nan ka that sual dat tlik hau lo khoi kan liam lai phaisa na nei maw na ka hlut mi kan pek ṭhan lai Kawl holh in zei an ti ngacin si ne ngacin caw an ti na ka hlut mi vialte kan pek ṭhan dam na duh na ka hlut mi kha nangmah dam na ka hmang ṭhan Zeiruang na ka hlut hau lo hau lo a dammi pa hlut hau lo nangmah a zawmi pa tu kan hlut ṭhan hna lai zeiruangah nan eimi thlahnak dingah sinain ka vun pemh cang pek ṭhan a hau lo rak kan pe hlah kan pemh cang kan thlen cang lai ti thlen nun kha cawnpiak i atu lio Rangoon kan Laimi Rangoon Laimi pawl kha atu lio hi kau zawtnak an nei i khun cungah an it i an tho ti lo Laimi pawl Siaman a thla cam pek dam timi kha an theih tikah ani cu nawl ngeih nun le kha chim ti lo fung te hna kan cam pek lai uric kha uric acid vialte le kau vialte kha vung a hlon lai i phiang kan dam lai ti an ruah cu mu fung an ka se sia van ram o nan sim maw te ka si ko e Rangoon le Rangoon kha au ngan au khoi ka dah na um te Rangoon ah ka um ko e miau da kung ah maw na um o miau da kung ah ka um e Saza pa ka zaw tuk i nangmah thlacam nang ka dam lai tiang zumh i na rat khawh lo zong ah phone te na ka cam ta sala kan inn te na ra kho lai ma nan in cu khoi ka da si cu a nei te ko cu ta ka ra lai ta nei te ko cu te na ra man lai maw oh ka ra man ko lai alin ka va phan chuan rak it ko zei nan zaw ka zawt tikah cun a ce zawtnak a si lo or khut na zaw lo na or khut nih an hrem or khut hrem zawtnak pen a ton ko hi or khut ka or a khu lo e sepa ke cu zeihmanh ka ei lo e ti oh na ei lo na sa chung ril na ei lo ei e cu ka duh tung mi pe cu oh na or khu cu te ti kha kha khu lo e ti cucu sa chung ril ei ti hlah sibawi te nih ei ti hlah lan ka ti taktak ko e ti anin ti taktak na ei wa ka ei ṭhiamṭhiam ti zei ruang sibawi te zong hi zumhtlak an si lo ti hoi nawl ngeih lo nak mu khakha sachung ril ei ti lo ti ding u law zanriah ei lo na um u law zingka tho u law thli ṭha dawp u zingka i thli kan dawtmi khi oxygen a thiang tuk ti si mu nan nih Australia cu ka thei lo zadai ka cu thli a pin tuk caah mu pin tuk kan nih Rangoon cu chun thli cu mi vialte lampi kan um dih thli kan i cuh tuk cang kan i cuh tuk cang cu ruangah khuadei ka thli kha ṭha bik khuadei ka thli kha na dawp lai na kal na dawp a si ahcun ti thlaruk ah na thiang dih lai ti si ko thli zong na thianter khawh oxygen nih khan thianter khawh dih cu ruangah hi rawl ulh thlacamnak kha atu cu Mi tampi rawl thlacam an ṭih caah khan ka zoh hna i aw a ṭih tukmi hna aw si bak si bak si ruangah zeidah a foinak ulh khawh a si, a harnak ulh khawh a si, phun zeidah a um, phun thum a um ee. Phun thum te ka vun chim ta lai mu. Hika te ah hin ka va kal pah lai mu. Eh ka leh han seh. Ṭha tuk ee kan ka hlan chung lai mu. Sa tuk. Hika lei ah hin pakhatnak cheubang rawl ul le thlacam cheubang khakha Mirang holh a huammi ca cun partial prayer and fasting ti si. Partial P A R T part part kha partial prayer and fasting cheubang rawl ul le thlacam phun. Cun pahnihnak khi rawl ulh le thlacam taktak khakha taktak kha Mirang holh ahcun normal ti si. Normal prayer and fasting tlangcung ah ka chimmi pawl cu nan i foih cang lai mu nu le pawl caah. Khi kal lei a hriang bik khi hi ka lei hi kaa phih rawl ulh le thlacam kaa phih timi kha Mirang holh ahcun mu absolute prayer and fasting te an tial i ka kha mauh mauh phit ti si lo mu absolute prayer and fasting rawl le thlacam i hi pathum ah hin hi ka lei cheubang timi zei cheubang an ti tikah cun ti pakhatnak zinglei ah rawl a ulmi an um i zanlei ah an ei lengmang. Zinglei ulh i zanlei eimi phu khat an um. Zinglei ah an ei i zanlei ah an ul. Eh, zinglei ah zinglei ah an ul i zanlei ah eimi an um. Cheukhat cu zinglei ah an ei i zanlei ah an ul. Cun ah cheukhat cu a fe kha an ul i a hang an din, laphak an din, cawhnuk te hna an din. Kha phu thum kha a pathum te khan cheubang ah kan chiah. I cheubang kan chiah tikah zinglei ul i zanlei eimi pawl cu tiah Khrihfabu ah nubu rawl ul thlacam dang nan timi pawl le hawikom he rawl ul thlacam dang nan timi pawl le pabu rawl ul thlacam le cawn ninga ni rawl ul thlacam he zarhting rawl ul thlacam timi khi ṭha tein va check hnik u law ṭha tein va check sin zinglei ulmi lawng tein si lai. Zanlei kha cu inn ah an tlung i silole dawr ah rawl an ei ta lai. I zinglei ah an ul i chun 12 tiang maw pakhat tiang maw an ul a sin kha kha zinglei ulh zanlei ei ah a cang. Cun pahnihnak cu zinglei ei zanlei ulh. Zinglei ei zanlei ulh hi cu nubu, pabu ti bantuk ah an hmang lem lo. Pumpak nih an hmanmi tam deuh. I kei ka hmuh ka hmuhmi ahcun Kawlram ah khin Buddha bata phungki pawl nih an hman. I Buddha bata phungki pawl nih an hmanmi khi Buddha bata phungki pawl khi zanlei ah an ei lo. Zanlei ah an ei lo. Zeiruang kha kan an va ngah Buddha nih a cawnpiakmi si ti si. Buddha nih a rak cawnpiakmi. Buddha cu BC 560 in BC 480 tiang a nungmi. Kha Buddha BC 560 BC 480 ah zanriah ul kha an rak theih cang. Pemh tuk cang. Buddha nih a rak ul cang i pemh tuk cang an ei ti lo, zanriah ei ti lo. Asiah Buddha lawng nih ma theih nemmam Daniel zong a ul ve. Daniel kha BC 580 ah ul ve. Buddha he an i khat. Buddha chan le Daniel chan khi aa khat. Atu kan hi Kawlram mi ca cun Buddha khi a va hla tuk an ruah. Daniel kha an nai tuk an ruah. Daniel kha nizan tini minung an ruah i Buddha kha hlan lio minung an ruah. Zeiruangah Kawlmi pawl nih Buddha kong chim a va hla tuk, a va hla tuk, a va hla tuk. Daniel cu nizan tini minung si lo. Daniel le Buddha kha chan khat an si, chan khat. Daniel zong kha zanriah ei ve lo. Atu cu nitlak lei Bawipa na kan zaangfah i nitlak lei nih Khrihfa kan rak si caah nitlak lei thlarau lei pa pawl nih khan Daniel rawl ul an ti ve. Zanlei zinglei ei zanlei ul kha Daniel rawl ul an ti. Daniel rawl ul Kawl pa Buddha bata nih cun phungki rawl ul ti an bunh. I kan nih khan ah Buddha bata pawl ta si kan ti sual kha si lo. Buddha chan lio ah vawlei cung pin an rak pemh cang. Pemh cang. Buddha zong nih pemh lo. Daniel zong nih ul ve. Pemh cang. Daniel ul i kum 90 le kum ruk a phanh tiang khi zawtnak a ngei lo ti si zawtnak a ngei lo. Siangpahrang a ṭhawng tukmi siangpahrang kuttang ah a nawl a ngai bikmi an i cang kho. Siangpahrang nawl ngaih timi cu nan theih ko lai pumsa dam a hau cu mu taksa dam a hau thinlung dam a hau ruahning dam a hau hmuhning dam a hau thlarau dam a hau. Cu vialte dam loin siangpahrang a ṭha lomi nawl ngaih ding cu fawi lai lo. Bawi nawl ngaih tluk a harmi zeihmanh um lo. Har taktak. Bawi nawl ngaih cu har taktak. Cu tluk harmi kha Daniel nih a ngai kum kum 90 le kum ruk tiang Babylon ram ah siangpahrang cungah um ti si. Siangpahrang nih a bochan bikmi an i cang. Cu hnu ah a fe ulh a hang din timi kha mi tampi nih an rak pemh. Atu ah Hindu zong nih an pemh. Cun India ram ah khin Jainus an ti. Jainus pawl cu atu ah khi Sadhu Sanda Sin pawl i an rak umnak lei khi Delhi chaklei pawl khi Delhi chaklei pawl Sikh miphun nih khin hihi an pemh. I anih cu tatalut an ti sa zong an ei lo sa ei lo te hna an pemh. Sikh miphun nih khan a fe an ul i a hang an din hang an din. Hi pawl hi Sikh miphun nih biatak tein an pemh i vawlei cungah Jainus an chuahpi khawh. Jainus tein an chuahpi khawh. I khakha rawl ul kha cheubang rawl ul kha atu nu America zong ah hin tui Sikh miphun pawl cu zanriah a fe ulh a hang din an pemh. Cun sa ulh zong an pemh, tatalut in an pemh. Khakha hihi an rak pemh cang. Nizan ti ni pemhmi si lo, vawlei hram thon an rak pemh thluahmah khakha Bawipa na cawnpiak hna lo hohmanh an thei lo. Bawipa cawnpiak sinan Bawipa cawnpiak sinan mi tampi nih Bawipa he biakamnak a ngei lomi pawl nih an ul tikah taksa damnak le cu an co nain Bawipa nawlngeihnak lei tiang kha an phanpi kho lo kha. Hika hin rawl ul thlacam taktak ti thiang lawnglawng din i chun nitlak zan khuadei ulh. Atu cu cathiam pawl nih an kan hruai tikah cun ti thiang timi kha zeidah si tiah kan hal tikah pH 7, pH 8, pH 9. I pH 7 cunglei kha ti thiang ti a si. I kan nih Laitlang lei ahcun ti thiang kan timi cu ti a thiangmi hi ti thiang kan ti nain pH 8, pH 9 pawl cu ti. Laitlang lei ah khin ruah sur tikah khi thinghnah tiva cer i ummi thinghnah khi cer i a khomi thinghnah khi thinghnah cun ti a dilmi khi ti kan zoh i thlalang lomi khi oh khi pawl khi a thiang takmi cu si. I atu lan ani America, Australia ram le American ram le tu ti thiang ser nan thiam cang caah ti thiang an ser i pH 8, pH 9, pH 10 an tuah i din khawh si. Kan nih zong atu hi pH 7 kan duh ti lo, a thaw ti lo. pH 9 te hna kan duh ve cang. I America te hna kan pakal ahcun pH 9 in zong nan kan cawk piak i pH 9 kan din. pH 9 kan din hnu cun pH 7 kha a thaw ti lo. A nal cang, a nal cang. pH 9 cu a nal bak lo, kan vun din bak lungpang tang lu a lo. Lungpang i ti chuakmi pawl khi a lo. pH 9 pawl cu a thaw tuk cang. I America tu hi Bawipa na zangfan America tu ni som rol mi an tam lio te si. I America na khin tu hi Laimi hi Khrihfabu zakhat 50 hlei an phan. Zakhat 50 hlei an phan. Cu zakhat 50 hlei kan va kalnak an tu hi mino rawl ulmi an tam tak. Kha mino rawl ulmi pawl tu pH 9, pH 10 an din. pH 9, pH 10 an din i an dam taktak. Ka zumhnak ah Bawipa nih kan zaangfah lai i American ah atu rawl ul le Bawipa nih Laimi thluachuah pek lai ti ka zumh. Zeiruangah Korea pawl an ul ti lo. Korea pawl an ul ti lo. Atu America kan va kal lio ah khin Korea pawl nih tuahmi thlacamnak tlang kha kan va phan i San Francisco ah Korea pawl tuahmi thlacamnak tlang ka va kai ve. Rawl ulmi pakhat hmanh rak um ti lo Laimi lawng an va ul. Laimi an va ul. Korea pastor nu nih Laimi kha a dawt tuk hna. Rawl an rak ul Laimi lawng an ul. Ramdang mi an ul ti lo, an ul ti lo. Texas le ah kan va kal hoi, thlacam tlang va phan ṭhan hoi. Ni 40 ulmi le ni 20 le ni khat ulmi Laimi lawng te cu Korea mi an um ti lo. Korea nu nih zei ti a rauh hlan ah Laimi ka pek lai ti thlacamnak tlang hmang kha Laimi kut ah ka ap te lai ti Laimi an ul. Atu Indianapolis ah thlacamnak tlang um hoi Laimi lawng te an ul hoi. Miphun dang nan thei lo. Laimi hmanh ah khan upa pipi zong nan ul, mino zong nan ul. A zuan hnawh kho chung kan zuan tu lio te Laimi nih kan zuan hnawh cuahmah lio mi te a rak cang i cu zong cu khuaruahhar si. Khakha hi pahnihnak he an zuan hnawh, pahnihnak an zuan hnawh. Pathumnak cu ti loin ti din loin kaa phih rawl ul thlacam si, ti din loin chun nitlak zan khuadei ul si. Hlan lio ah kan hnulei kum 40 lio ah khin Laitlang ah kan nu kan pa le pawl an rak ul, rak ul. Atu nan mah te mah tu hi nan phanmi hi kan nu kan pa le pawl rawl ulmi va si lai tiah ka zumh. Mi mi tampi cu an pemh lai lo. Atu lio ah kan pa le pawl rak thei sual hna hlah seh law Laimi vialte ram thumnak nan phanmi hi kan hnulei kum 40 lio ah nu le pa rawl ulmi in thok loin kha ruangah a si din thok loin kan pa le CNF te hna nih an kan kuat te nan thok a laifang nan thok cang caah khan thluachuah pi foi tuk sau nan kal lai lo. Zeiruangah a hram taktak cu rawl thlacamnak kha rak si. I Kha rawl ul thlacamnak ruang i a rami kan pale pawl kha cu a hmaan ko ee. Sen kan pale thong in a timi pawl kha sau nan kal lai lo zeiruangah a hram nan chah caah hram nan chah caah i kha i kan pale pawl ramlak a tlimi nunnak a pemi pawl vialte nih khan lam an sermi tampi ko lai nain khat pawl i an nu le an pale pawl kha rawl rak ulmi lawng te an si lai. Kei zong rawl ulmi ci ka si ve cu. 72 hring hlan ka rak ka nu hi tu tiang ul. Atu ka nu hi kum 90 si. Ni sari rawl ul a foi tuk. A foi tuk. Cu ruangah mi sinak cun ka nu rawl ul nang thluachuah ka comi si ka ti. Mi tampi nih an theih an hmuh kho bal lai lo, an hmuh kho bal lai lo. I atu zong ah America ka va phan i zei an ti. Laitlang le na va kal ah khin khoika le na va kal mi khi na khuaruahhar si bik ti an ti. Laitlang le ka va kal ah khin Thlantlang peng le ka va kal ah khin Rawl ulnak kong ka chim ah khin an ka hal i siapa rawl ul phun thum na timi hi a ṭha tuk ko nain phun thum a hau lo e phun khat lawng ah si ko seh ngah lo maw zei ruangah tiah ka ti na rawl ul vek vek i phun thum te hna ul cu hna hnok a phun khat bak kan ul lai an ti zei nan ul lai ti ti din lo bang kan ul lai an ti oh ṭha bak ṭha bak sinain nan nih ti din lo nan ul mi kha nan ral ṭha tuk nan ul nain mi tampi cu an ṭih caah a foi men ul ve kha a foi mi ul mi zong ngaihthiam ve an hau cawnpiak ve an hau ca ke ka cawnpiak mi si e Kei cu hihi keimah tuahmi si loin vawlei cungah a rak ulmi hna i an ul ning cang tete kha kan bawmhmi si e ti. Kan pa le kan nih cu ah rawl ul vevek i ah cu cheu bang te hna ul cu ah cu rawl ul taktak te cu hi bak khi ul ding an ti. Aw si maw ṭha ṭha nan ul maw ti kan ul. I Zophe peng le ka va kal tikah cun nan ul maw ti kan ul bak an ti. Aho dah ul ti ah siapa ni 20 kan ul ni 40 kan ul an ti. Ti din lo mi nan ul ti aw ka khuaruah har tuk. Curuangah zei ka ti? Zophei peng lei ah tidin loin ni 40 ulmi, tidin lo ni 20 ulmi ka ton duh hna rak ka tongter u law tiah ka ti hna cu e law an ti. Zophei peng lei ka va kal ka va kawl tikah cun an rak thi dih cang. Tidin lo ni 40 ulmi pawl kha an rak thi dih cang. Ni 20 ulmi pawl kha. Cutikah ka va hal tik hna rawl a ulh dih ma thi si lo rawl ulh dih hna a phing a phing hnu ah a phing a phing phing a thi aw kal a rawk kal a rawk. I Korea lei cu kei ni 40 rak ul lio ah hin hi pahnihnak ka rak ul i ni 40 ka kal lio ah hin hi hi kal ka duh tuk. Cu Korea pastor pa ka hal. Pastor pa hi ni 40 ka kalmi hi ka lung a tling tuk ko nain ti lo bak in kal ka duh ee tiah ka ti. Korea pa nih Bawipa nih an chawnh maw an chimh maw ti lo in kal lo an ti maw a ka chim lo an chim lo ziah na kal duh. Tep ve ka duh ee ti nangmah tep ve duh kha biapi lo Bawipa nih an chim va kal ko. A ka chim lo an chim lo si ahcun Korea ti lo na ulmi cu ni 40 ulmi cu an kal a rawk an thi lengmang ti. Korea cu ni 40 ulmi khi thong hra hlei an thi. 1992 kei ka ul le an thong hra hlei an rak thi cang. Cun thluachuah an co tukmi kha si ve. Ti lo le ulmi cu an kal a rawk ahcun an thi. Ka khal lio ahcun kal kholh te hna um rih lo cu mu an kal rawk ahcun kal kholh te hna kha rak um rih lo i kal te hna an kholh piak kho ti lo cun an thi cang. I curuangah Bawipa nih an chim ahcun poi lo sinain an chim lo ahcun hihi kal ko la te lo hi ka kal i hi te hi thluachuah ka copi ve. I ka chim duhmi cu rawl ul thlacam ka hi zong hi thluachuah copi kho si hi zong hi thluachuah copi kho si hi zong thluachuah copi kho si tikah Zophei ram lei ni 40 le ni 20 ti lo rak ulmi an rak tampi mi kha atu ah thluachuah an vun co bak kum 40 ah 1972 hrawng in a rak ulmi pawl khan rak si. Atu ah kum 40 thluachuah an co bak. Curuangah pei voi tampi atu ah ka don um ko lai mu. Siapa Zophei ram lei hi America phanmi an tam tuk ee. Zeiruang dah si hnga? Kei nih an pupa rawl ulmi hna nan thei lai lo an tam tuk. A thimi an tam tuk. Zephai te hna, hlamphei te hna, aibur te hna, rawl ulmi rak thimi an rak tam tuk cang. 1996 ah Aibur ka va phan i rawl ul rak thimi an rak tam tuk cang. An rak tam tuk cang, rawl ul kha an rak ṭih tuk cang, an rak ṭih tuk cang. Keimah nih ka vun chim than tikah rak kan nolh ti hlah an ka ti. Siamana rawl ul kong rak kan nolh ti hlah ti zei ruangah ti rawl ul thimi kan tam tuk cang. Aw a si maw? Rawl ul ruangah thih si loin rawl ul palh ruangah thih um. Rawl ul palh ruangah nawlngeih palh ruangah thi ummi sinain Bawipa nih thi ding an chiah hna sin poi lo. Thi ding a kan pek ahcun thi khawh si ko nain rawl ul palh ruangah thi khawh si, nawlngeih ruangah thi khawh si ti nan an vun ul ṭhan i 96 Aibur ka va phanh hnu Aibur kha a khuapi bang rawl an ul. Khuapi bang rawl an ul. Aibur kha a khuapi bang rawl an ul i cu kum bang ah Aibur kha kum a vui colh, kum a vui colh. Kum a vui bal lomi kha cu kum bak ah 97 ah kum a vui i Aibur kha cu kum a vui bak ah kan ngakṭah cawmnak tiah an ti. An kum vuimi kha fang an pekmi kha Ngakṭah cawmnak kha tingkul hlei an ngah manh kum khat chungah tingkul hlei an ngah. Cu lio tingkul cu tam tuk cu mu tingkul tam tuk. Zophei peng vialte nih Aibul rawl ul ti man thei ze an ti. Eh, kan khua kan rawl ul men rak tam tuk a thi men tam tuk cang ti an rak ti. An rak ti. I kha rawl a rak ulmi a thimi kha kan nih kan sungah kan rak ruahmi kha kum 40 chungah thluachuah aa letmi kha mi nih an hmu ti lo. Mi nih an hmu ti lo. Ya tu cu America hna cu zeitluk dah zephai an tam. An tam tuk nak ah zephai khua lila hmanh kha bu ni ṭhen dih a khua tein mu. Zephai bu hmanh kha ni ṭhen ṭhan kho. Cucu mi nih a zophei lei pawl zephai pawl cu zephai bu an ti bu an i ṭhen ṭhan an ti aw an i ṭhen lai ta zei ruangah thluachuah comi hna cu hruaitu an tam tuk i hruai ding men nei lo an i ṭhen lengmang. Kha zong thluachuah pakhat si ve. Member thongkul um law hruaitu pathum hna cu thongkul kha hruaitu an chuah ti lomi nakin hruaitu tampi chuah kha thluachuahnak pakhat um ve. Zei ruangah vawlei nih hruaitu tam tuk a herh ti cu. Cu ruangah Bawipa nih thiangthlar ṭhawnnak a pekmi tampi zong an rak um lai kha hruaitu an i ṭhenmi kha hruaitu an si cang caah an i ṭhen si ko cu mu. Hruaitu le hruaitu i rem hi rak foi lo cu. Zei ruangah thaizing ka chim te lai hruaitu tampi cu an hmuh ning an thleng duh lo. Hruaitu tampi cu an ruahnak an thleng duh ti lo i keimah ruahnak bak an ti an um ti kho bak lo. Cu ruangah Rangoon ah Siaci Um Chin an timi pa tu cu a kan tal tak cang i Siaci Um Chin zei ti Laimi kha thongkhat zuk ah 72 in ṭhanghnak a rak tlung ciammam mi Laitlang kan i ṭhang i kan i hin ah cu kai hin ah 72 a hrin ṭham he ka tel ve cu mu. 72 ka hrin ṭhan tikah cun university ka phanh khi cu thawngṭha bia tam tuk kha ka lung chung ka theih balmi lawng te kha sang an chimmi hi ka theih balmi lawng te sang. Cu i hrin ṭhannak a vun pemh le Thiang Thlarau ṭhawnnak a vun pemhmi Paul cu Rangoon ah khin Laimi kha thla cam kho bikmi le thawngṭha chim ngam bikmi le hmaikal a ngam bikmi kan rak si dih cang. Cu tikah Saji Umyo Chin nih zeiti Laitlang ṭhanghnak a tlun caah Laimi bu tam tuk kan rak i ṭhenmi hruaitu tam tuk an chuahmi kha hmuh ning kan thleng rih lo ruah ning kan thlen khawh lo caah zeiti Laimi pahnih an um ahcun ti bu pathum a chuak ti. Ka chim ṭhan lai mu. Laimi pahnih a um ahcun bu pathum a chuak e ti. Anih cu a hmuh sual ve cang zomtaihnak a hman. Atu cu zomtaihnak a hmanmi pawl kha zeidah rak i cang? Atu Rangoon ah khin Bible siang za le 50 hlei ummi cu za le 50 vialte siaci kha Laimi lawng ten si cang. Kha ruat to kha hruaitu tam tuk an chuak cang. Kha kan Bible sianginn i thong hnih le kum hnih ah khin thong hnih le kum hnih ah khin Rangoon ah Bible siang vialte seminar an kan tuahpi ciammam i Singapore in Asia hruaitu pawl nih Singapore in Rangoon ah Bible siang vialte seminar an kan tuahpi hruaitu president le academic din lawnglawng kai seh minung kan tam tuk lai caah ti si minung zahnih ti si zahnih kai dingmi kha an vun kan lak ciammam cu Bible siang kha tam tuk cang i president le academy din kai ding ahcun zathum phanh hau cang. Cu ruangah zahnih kan kai tikah cun a rak kaimi vialte 180 cu Laimi lawng te an si cang. Laimi si lomi cu pahlei nga lawng nih tel kho cang. President le academy ding khan si ti lo. Inn sing i a ngan dingmi BIT a ngan dingmi lawnglawng kha ka renmi si. Dr. Anna Masepa. Culo vialte cu Laimi kan si. Zahnih kan vun ka cu Laimi lawngte. Laimi ka ren kha pali panga ten rak i tel. Ka chin pali panga ten rak i tel i bia kan vun ceih ciammam cu Mirang holh a thiammi Laimi lawngte rak si cang. Singapore a rami pa nih a zoh tikah Mirang holh a thiammi Laimi lawngte an si cang. Miphun dang siaci pawl Mirang holh an thiam ti lo. Laimi nih khan tlik bak in kan tlik tak hna. Cu tikah cun cupa nih zeiti hi tluk Laimi thluachuah an comi nan rak hmu lo bu an i ṭhen an ti hmailei ah hruaitu an i cang te lai. Cucun kan vun ceih Bible siangngakchia president an nei Kawlram ah ti si Rangoon ah Bible siangngakchia kan neimi a zaten 3800 kan nei. 3800 ah 3700 Laimi an si hoi. Zakhat lawng miphun dang si hoi. 3700 Laimi si zei an ti khoika dah pastor an ṭuan lai ti kha si. Hi vialte bel sang kai pastor an ṭuan hlei lai lo an vak le an tlau ko lai ti si. Cu Singapore an pan zei ti Bible siang an kai hmanh an i lawm lo maw zia pastor an ṭuan nak nan ruah piak bawi pa ruah ding mi nan ruah piak nan mah ruah piak ding mi si lo pi Bible siang an rak phan khan an i lawm tuk lo maw a ti tikah cun Kawlram i kan pale pawl kha an kai lai pastor an ṭuan hlei anmah hmailei tiang zat nan ruah piak Bible siang an rak phan khan an i lawm tuk lo maw siang an ti lai Bawipa rian ṭuan lo te an ṭuan lo Bawipa nih a kuat nak hna poah Bawipa rian ṭuan kho ko 2007 a vun phan ciammam i. Bible siang an kaimi pawl kha India le Malaysia le an van chuak ciammam i kha kan ti lo maw Bible siang an kai lai i mirang holh thiamnak an hman te lai kan ti kha rian ṭuan lai lo kha an vun kan ti thong hnih 12 a vun phan tikah cun America pastor tam tuk a herh cang kha. Pastor tam tuk a herh tikah cun kha pawl lila kha pastor rak i cang ṭhan tu hruaitu nih cang ṭhan hoi. Thong hnih 14 hrawng ahcun America holh le thiammi vialte kha Bible siang kaimi lawng te si cang. Kha Bawipa tuahmi kha kan phanh hlan ahcun kan hmuh sual lengmang. Kan vun phanh tikah cun a ce a ce hiti ma si hiti ma si. Atu America ah khin a khua min ka chim lai lo zeirang dah a khua min ka chim ah khan a khua ummi hna nih khan an kan ruah sual lai caah mu. Khua pahnih te ka vun chim ta lai mu. Khua pakhat ah khan Laimi kha 2008 hrawng an phan ve ko. Khua pakhat ah khan Laimi kha 2008 hrawng an phan ve ko. Cu khua pahnih ah bu cu um. Bu i 2008 hrawng hruaitu an rak um cang. Khua pahnih ah khan pastor an rak um cang. An rak um lam ah tu 2020 rak phan ah tukum ah 2020 ah keimah nih bia ka hal hna cu khua pahnih cu. Khua pakhat i a ummi hna khua i pastor pawl kha An Khrihfabu pawl ca rian an kawlpiak kho lo, mirang holh an thiam lo. An Khrihfabu pawl ca rian an kawlpiak kho lo, an member ca rian an kawlpiak kho lo, an Khrihfabu i mirang ca a thiammi hna zong kha tha an pe kho lo. Cule cathiam thiam pawl hna kha Bawipa rian na ṭuan lo hell ah na tla lai ti hna an ti. Cutikah kha khua hna kha rian ṭuan awk zong an nei lo i rian a har tuk an ti lengmang kha khua kha. Khua pakhat cu an pastor pawl kha mirang holh an thiam tikah rian an kawlpiak khawh, rian an kawlpiak zokzok, rian kip an kawlpiak, sianginn kip an kawlpiak tikah khan ca an rak thiam i cu khua pakhat cu minung an karh lengmang, an karh lengmang kal cu a thong thong an kal cu thong hra hlen phan cang, thong 20 hlen phan cang. Cu khua pakhat cu karh khawh lo an zor lengmang, zor lengmang kha pawl kha cu khua an rak i ṭhial cuahmah cang, an rak i ṭhual. An rak i ṭhial i tutan ah ka va kal lio ah a rak i ṭhialmi hna kha an zaw i thla ka va campiak. Thla ka va campiak tikah an fanu kha college a rak kai cang. College kaimi nu ka hal. Ka fanu cuka khua ah khan kum zei nan va um tiah kum riat kan va um e ti cu khua cun kum riat nan va um hlam nan rak i ṭhial ti aw ti kan kum zei nan kum hnih kan um cang e ti cucu kum riat nan umnak i tangka nan ngahmi vialte le inn nan cawkmi vialte le can nan pekmi vialte le sifah nan inmi vialte nan rak i ṭhial tak i ka nan phanhmi hi naa ngaichih maw tiah kaa ngaichih lo ka pa zei ruangah cuka kum riat kan um lio in siangṭha kainak zong kan thei lo rian ṭha kawlnak zong kan thei lo kan i pumnak in pastor te nih hell an tla lai hell an tla lai an kan ti lamang i lungthin thlen zong kan thiam lo i nun thlen zong kan thiam lo e a ṭhin an kan ṭhi e ti khua pawl kha pastor pawl nih khan atu ka le kan rak phan tikah cun rian an kan kawlpi siangṭha an kan kawlpi ka bak an siangṭha ka ngai tu hi university kum hi ka phan cang e ti cucu khika le ummi pawl a tangmi pawl khi te na hmu ti rak i ṭhial hna sal ṭha deuh ka hmuh ti asia bawipa nih a kuatnak hna an phanhmi cu an i ṭhial takah zeitin na ruah ti siapa cawnpiaktu ṭhalo sinah saupi um cu a fak tuk hruaitu ṭhalo sinah saupi um cu a fak tuk Hmuhnak a bimi hna sinah saupi kan ummi cu mino caah kan sung tuk ee. Kan sung tuk ee ti. Kha. Laitlang lei hmuh ning in a hruai rihmi tampi pawl cu America kha thluachuah an hmu ti lo. An i pumhnak zong ah khan hmuh ning kong an cawng kho ti lo. Ruah ning kong an cawng kho ti lo. Rawl ul thlacam tiang hmang zei an rel ti lo. Khamhnak ka co cang van ka phan cang ka fian tuk. Zei ti paoh ka um zong poi lo ti kha sang. Cu khua pahnih ka vun zoh te aw a si bak. Laitlang i kan rak um lio i kan hmuh ning tein American ka va hmuh tikah cun i thlen dingmi tam tuk nih a kan hngah ko nain kha i thlen dingmi vialte kha ṭih nungmi ah kan ruah cang i kan i thleng kho ti lo. Rawl ul thlacam nih a kan hngah ti kan ṭih. Baibal carel nih a kan hngah kan ṭih. Hrin ṭhan nih a kan hngah kan ṭih. Thiang Thlarau ṭhawnnak nih a kan hngah kan ṭih. Thluachuah tampi nih a kan hngah kan ṭih. Hmuhnak kau nih a kan hngah kan ṭih. Tangdor nun nih a kan hngah kan ṭih. Na hmuhmi vialte nun con dingmi kha kan hmuhmi vialte kha sualnak kan ruah cang. Kan ruah cang. Cu nih a vun ka chimmi a sia tuika na um hnu ah hin atu siang na vun kai hnu ah hin khoika bu ah dah naa pum lai ti na ruah siapa hika kan phanh huan kan zo kan zo kan zo a hmuhnak kaumi bu ah kan um ve lai tiah kan ruah i a hmuhnak kaumi bu ah kan um ee aw a si bak si bak hmuhnak kau mino nih an duh tuk lio ah hmuhnak kau kan hun pemh ve lo tikah mino kan fale ca hmanh ah kan don kham tu ah cang cang. Nu le pa cheukhat cu hmuhnak kau kha an ruat kho ti lo. An fale hmuhnak kaumi kha hell ah a tla sual lai tiah an ruahpiak cang. Khakha an palh si loin hmuhnak thlen lo ruangah ruahnak kau a hmumi kha a tlau lai ti ruah kan palh si loin hmuhnak kha kan thlen lo ruangah cu thlen lo ruangah kan zat rawl ul thlacam nun a la khomi tampi kan sung kho i siapa sia rawl ul thlacam in a thimi hna khi thluachuah an co maw? Kei nih ka timi cu thluachuah an comi kha anmah an tong manh lo. An fale in an ton te lai. Zeiruang an ton manh lo, nawlngaihnak an pemh chih lo caah an ton manh lomi si. Thil ṭha na tuah ko na nawl na ngai lo ahcun thluachuah na co manh lai lo. Ngakṭah na bawmh lai na nawl na ngai lo ahcun na thluachuah na co manh lai lo. Khatiang nunnak na phan manh lai lo. Na taksa dam lo zongah na sung kho. Na thinlung dam lo zongah na phan kho lai lo. Na thluak dam lo na phan kho lai lo i kha vialte nangmah i na tuhmi zun ding tiang na dam hau. Rawl ul thlacammi hna cu faci nganpi an tuh. Sian nawlngeihnak he an zohkhenh lo caah an faci theitlai dingmi kha an tefa ca tu ah va si lai i anmah tu cu an tlolh lai. Tlolhnak an phan. Hi tutan ah hika ah cheubang rawl ul hi cu ti siapa cheubang rawl ul ah hin zeidah ṭha bik ti oh a ṭha bik cu ka thei lo nain keimah ka cawn liomi cu pahnihnak ka cawn pahnihnak. Pakhatnak khi cu ka cawng ti lo. Zeiruangah pakhatnak ulmi pawl ka tawnmi vialte pawfah zawnnak kan nei a timi an tam tuk caah aw pakhatnak ulmi pawl hi pawfah zawnnak mi an tam caah hihi cu pahnihnak tu seh pahnihnak ka cawn tu pahnihnak ka cawn caah hin pawfah zawtnak lei kha cu Bawipa nih ka zaangfah i ka tong ti lo. Atu tiang hi voikhat ka paw fak lo. Pakhatnak ulmi pawl nih pawfah zawtnak kan ton an ti zei ruang le sin ka mun check tikah cun khakha pawfah zawt an tonmi ka hmuh i YouTube ah ka chim. YouTube ah rak zoh te la kha caan le kan deih lo caah pakhatnak ulmi pawl pawfah zawtnak an tonmi kha ti acid a tam tuk lio ah khan rawl an ul lio acid tam tuk lio ah khan an tha dih tuk lio ah khan sanpiu te ei piak dingmi kha rawl an ei colh i sa an ei colh lengmang caah khan an paw nih a tei ti lo i an paw kha Tulai gastric timi gastritis le colitis a phan ti si a zaw an zaw. Kha pawl kha gastritis timi cu a thurmi tam tuk caah an paw vanpang kha a ei dih. Colitis timi cu an paw a phing, an ril a phing i hma um, rungrul um. Kha pawl kha pakhatnak ton khawh si. Pahnihnak tu cu zanriah sa kan zanriah na ei lo papoh na paw tha dam tuk lai ti na vun din lai na ti nih khan na chung thurmi kha a tawl dia zingka na vun thawh na zun na zun cu a thur tuk mi chuak. A nam tuk thur tuk ti lang khat na vun na vun zun ṭhan cu a thiang tuk mi chuak cang a thleng manh a thleng manh. Cucaah cun pahnihnak ka cawn hika le a laifang hi cu kan chunglei rawl a rak ul bal lomi thli thli gas thli a ngei cangmi pawfah zawtnak ngei cangmi cunu ah nauinn te hna a zaw cangmi kal te hna a zaw cangmi cunu ah tha a ba tukmi cunu ah lung te hna kal a ummi cunu ah hnit te hna lung a ummi cunu ah cuap te hna TB zawtnak te hna a ngeimi pawl zawtnak tampi a rak ngeimi pawl nih khan hi laifang hi ni nga ni ruk ni sarih an ulh a si ahcun ti kha pawl kha ni ruk ni sarih ahcun a thiang thluahmah ti si a thiang thluahmah thiang thluahmah i keimah nih ka tonmi si loin Korea i Paul Yonggi Chu timi Osan Re Prayer Mountain i Paul Yonggi Chu a nupi nu hi Cecil Choi an ti. Cui Korea i kan pi nu Cecil Choi cu Korea i Osan Re Prayer Mountain kha kum 20 hlei a zohkhenhtu si. Paul Yonggi Chu nupi nu. Amah nih a chimnak ahcun ti taksa lei damnak hi ti ni sarih ah co dih khawh si ti. I kha lio ah kan AIDS te pawl hi um lo i cu ruangah cun ani kha kan rak zumh ve kei zong ka rak zumh ve. Ni sarih na ul ahcun a pahnihnak hi ti thiang he ni sarih ulmi cu ti taksa lei dam lonak vialte dam kho si malaria dam malaria dam bak TB zong a dam dam bak ka zumh bak a dang tampi a dam asinain AIDS te hna kha kan rak thei lo thei lo i ka ka farnu hi nau a ngei lio ah thi aa rawtnak ah AIDS a ton ve i ni sarih a dam khawh sang ca ni hra a ul lai dam lai tiah ka ti ni hra ka ulter ve ka farnu ka dawl a ngai i ni hra ul ve ni hra ul i bawipa Jesuh na tong maw ti kan i tong ti zei an ti na dam cang tete va khang law ka ti e ti elo ti rawl ul di i tete khan ding si tete khan dang lo kha an pe lo keimah ka unau pawl zong kha tete khan a duh lo men tampi ve ka nau nu i a va le pawl nih khan an pe duh lo tete an khan tam duh lo Tete khan ningzak si AIDS ka ngei timi cu ningzak si an ti an khanter duh lo. AIDS ka dam timi tete khanter an duh lo. I ni hla ul din Bawipa nih na dam cang tete va khang lo timi kha a khang lo. Thlali thlali tiang khang lo. I rawl ulnak rak kir ah kan sizung ah kan va kal i kan va kan va zoh ter i AIDS rungrul um ti maw ti kan zoh i tlawm te lawng tang si bawipa khuaruahhar tuk ti a dum ti lo tlawm te lawng tang zeitin ai tluk a ngol zor kho ti rawl ka ul khuaruahhar si ti cucu tete khang lo na um i dam lei kha si lo a karh ṭhan a karh ṭhan thlali a phan ahcun tampi a phan ṭhan. Curuangah AIDS belte cu ni sarih ah dam timi kha kei cu kan tong ti lo caah ni hra tiang kan ton lo caah ni 13 silo ni 14 ah dam lai tiah ka zumh. I atu AIDS a tammi a dammi ka hmuh hna. I ka hmuhmi hna kha ni 14 ni 15 phanmi pawl khan dam caah ni 13 hrawng ah va dam lai tiah ka zumh i cu cu kan palh kho. Sinan AIDS te kha AIDS timi cu ṭih a nungmi zawtnak si loin ṭih a nungmi zawtnak si loin kan thahri chungah in tui phiu u timi tui phiu u ah aa thupmi zawtnak te si caah ṭih a nung lo tukmi zawtnak a si. Sinain tui phiu u a um cang caah khan tui phiu u kha a hrawh. A hrawh. Cu ruangah rawl ni 15 na ul ahcun tui phiu u i ummi vialte khan thi dih cang. Tui phiu u a thar na ngah a hau i cu a thih ding na rawl na ul dih hnu ni tlang na to si ahcun ti tui phiu u thar na ngah lai. Nitlang tongnak in vitamin D3 plus an ti tui phiu u timi thar cu vitamin D3 plus cu nitlang tongnak ngah khawhmi si. Nitlang tong ngah ṭhan khawh si, dam khawh si. I cu tiang khan damnak a pek khawh. Cu ruangah voi tampi kalnak ah tette khan ning tein nawl a ngaimi pawl a dammi an tam tuk. Tam tuk. Khakha nawl ngai in an dammi kha siava na thla ka cam pek ka dam tiah tette an khan caah mi tampi nih keimah thlacam pek dam ah an ruah lengmang. Khakha thawngpang nan theihmi kha a palh ca palh lo nain a fuh taktak lo. Kha nan theihmi fuh taktak nan duh si ahcun ti rawl ul thlacamnak bang a dam taktak dam bak. Rawl chan ah dam bak. I rawl ul thlacamnak in kha i atu cu biafang ka vun hman ta lai mirang holh tein mu. Rawl ul thla na cam lio ah khan ti rawl na ul lio ah khan ti kan pumpi hi ti Bawipa nih a kan sermi kan pumpi ah hin kan eimi na rami rawl chungah khin zawtnak tampi aa tel. Thli a hrangmi kan hnap in kan hnar in kan dawpmi thli chungah khan zawtnak tampi aa tel. Kan hnakhaw in zawtnak tampi a lut. Kan mit in zawtnak tampi a lut. Curuang kan mit in a lutmi, kan hnakhaw in a lutmi, kan ka in a lutmi, cu hnu ah thlen chuah lio ah zawtnak tampi lut kho. Ti kan i kholh lio lut kho. Kha a lutmi pawl kha zawtnak a lutmi pawl kha zawtnak lutmi pawl kha rawl ulh thla kan cam lio ah khan kha zawtnak lutmi pawl kha ti rawl ulh thla rawl ulh thla kan cam lio ah khan rawl ei awk a ngei ti lo. Kan pum kha rawl ei ti lo caah kan taksa pawl kha rawl a ngei ti lo. Cu tikah rawl a ngei lo tikah an ti kan taksa pumpi hi meeting an tuah ti si. Meeting an tuah. Rawl a ra ti lo, kan nung ti lai lo, zeidah kan tuah lai tiah meeting an tuah ti si. Kha meeting an tuah tikah khan zeidah an tuah? Atu i Kawlram le nanmah Australia khat lo hi mu, tax pek timi hi, tax pek. Kan nun khawh dingah tax kan pek lai tiah meeting an tuah i kan taksa pawl nih khan an ngeih ciami kha an pek ṭhan ti si. Cu ruangah ni khat rawl na ul ahcun pawng khat na zor lai. Kha pawng khat na zormi kha anmah nih khan an hman ṭhan. Thazaang ca an pek ṭhan. Kha thazaang an pekmi kha pawng khat kholh dih ding si i Australia mi vialte kha tax an kholh dih lai. Sinain ramdang mi kha an kholh lai lo. I tax a pek lomi kha an in dawi te lai. An in dawi te lai. Kha bantuk khan kan taksa kha tax an pek tikah ti rungrul pawl cu ti tax an pe ti lo. An i khol ve ti lo caah kha a khol lomi vialte kha an dawi ti si, an dawi. Cu lawngah an dawi tikah cu ti zunte ah an chuak, zunpi ah an chuak, thlen ah an chuak, luak ah an chuak, mitthli ah an chuak. Kha ti khan kawngka ummi paoh an chuak. Khakha Mirang holh in foreign body an ti. Foreign body cu ti Bawipa ser lomi vialte kha an pe kho lo i an dawi dih hna. Cu an dawimi ahcun zawtnak vialte kha foreign body an si ti. Cancer zong aa tel chih. Cancer zong a foreign body aa tel. Cancer cu ti Bawipa sermi kan taksa chungah khin plus le minus a um i cu plus minus ah pakhat a rawkmi khi si ti si. Chim duhmi cu free radical ruangah a rami ti si. Free radical cu lenglei eimi na rami. Khakha antioxidant in thlen khawh si, ti dinnak in tei khawh si ti si. Cu ti na din lo caah a rami sa khan rawl na ul deuh ah dawi ṭhan. Kha cell, cancer cell kha a karh dingmi pa kha an thi. Cancer cell a karh dingmi kha an ro, an car, an thi. An ro, an car, an thi tikah cun zunte ah an chuak, zunpi ah an chuak, kan thlen ah an chuak, Kan cil ah an chuak i an dam. Curuangah cancer dammi tampi tetin khamin an tikah keimah he aa tong i dammi paoh kha cu nawlngei nun a cawngmi a dammi pawl kha damnak taktak tiang an co. Sa thlacam piak i dammi kha cu zarh khat zarh hnih thla khat thla hnih lawng an dam i an zaw ṭhan lengmang. Curuangah rawl ulh thlacamnak thluachuah kha tutan ah inn ka kalnak kip ah zei ka ti oh kan inn upa nih kan in phorhmi tampi phorh khawh si nain phorh khawhmi kan nei lo rawl ulh thlacam kan in phorh va zuan hnawh ve te um mu te kan ti ta lengmang hna. I tu tiang inn kan kalnak kip ah hin rawl ulh thlacam thluachuah kan pek ta hna. I kan in panh lomi inn kan pal manh lomi nan inn ah kan rat manh lomi nu le pa le vialte kha kha thluachuah kan in phorh lo ah a cang lai caah hi pulpit tu in thluachuah kan phorh ve hna ee va zuan hnawh ve tuah u va test ve tuah u thluachuah va i copi ve tuah u timi te kha tu tete khan Bawipa thluachuah pek piak ko seh.